Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daaih hoqc zien jiu tong, zien jiu tong jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh, caux hmuangx doic yaac caux mbuo mienh muoz. Jiu tong se Tin-Hungh zeiz nyei mouz deic. Se gorngv mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo maaih haih yangh hmuangx zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yiem njang hnangv Ziouv Tin-Hungh yiem njang. Mbuo cingx haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuox laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangx doic yaac hnamv mienh. Ging-Sou gorngv jiu tong se zuotc Ziouv. Maaih ei Ziouv mbuo cingx maaih maaih jiu tong. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, duqv jiu tong caux Ziouv hmuangx doic caux mienh. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuox laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangx doic yaac hnamv mienh. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv goux mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv wuonv juangc maengc yietc liuz taux daauh, kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biauv ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonx. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, bun mbuo muangx doic ziangh weic taaih Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biauv ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonx. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. Yie zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih daaih naaiv fu-sux Ziouv, haih daaih buoqc zaangc Ziouv, yaac haih muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv haih haiz dongh Ziouv oix mbuox yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih muangx taux dongh Ziouv oix mbuox yie mbuo. Yaac laengz zingh Ziouv weic bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh daaih fu-sux Ziouv ih ndorm. Za'gengh laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh ei gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Cuotv liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangx doic dongh ei gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Gorngv taux kauv hoqc nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih buo nzangc mienh kauv hoqc jauv oc. Da'yietv nzangc mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo yaac mv oix hoqc hiuv. Da'yietv nzangc naaic hnangv nor oc. Mv baac leiz da'nyeic nzangc mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei, liuz ninh mbuo oix hoqc hiuv. Liuz da'faam nzangc naaic, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo hoqc hiuv daaih, liuz ninh mbuo hoqc hiuv jienv mingh liuz, toux daaih liuz zoux guenx yiem ninh mbuo maengc liuz, bun bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Ov, naaiv yie hoqc hiuv liuz naaiv hnangv nor. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo benx da'faam nzangc mienh hnangv nor, mbuo haiz jiex nyei, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux liuz aqv, mbuo yaac ei jienv zoux, naaic oix haic bun mbuo dongh nyungc nzangc mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh hiuv duqv, mv gaengh haiz jiex wuov deix oc, nor bun mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yaac zuqc hiuv duqv zoux. Janx nyei waac ih hnoi yie gorngv taux ninh hoc-dauh, Janx nyei gorngv secret to a successful marriage, horpc fim dongh eix nyei jaa oc, se bun Singx Lingh gunv caux ei Ziouv nyei waac nyei jaa, fai gorngv ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo oc, maaih yietc nyungc hnangv mbuo haih zoux yiem mbuo nyei jaa oc. Se gorngv mbuo ei jienv naaiv zoux nor, mbuo haih maaih benx horpc fim dongh eix fai benx wangc siangx nyei jaa nor, meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc fai? Haaix dauh gorngv oix hiuv duqv haaix nyungc nyei oc? Oix hiuv duqv haaix nyungc se benx ih hnoi aqv. Horpc fim dongh eix nyei jaa se bun Singx Lingh gunv caux ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei jaa. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc taux 33 yiemc. Ephesians chapter 5, verse 21 to 33. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 mingh taux 33. Yie gauh oix doqc jiex nor 33 wuov yiemc Ging-Sou oc. Mv baac yie zuqc doqc camv deix liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei context, ninh nyei eix leiz. So yie mv doqc nzengc yietc zungv nor, mbuo gorngv, Ov, naaic dongh yiemc Ging-Sou hnangv naaic gorngv haaix nyungc oc. Liuz nor yie zuqc doqc camv deix bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, ih hnoi nyei hoc-dauh naaic, secret to a successful marriage. Naaiv mv maaih haaix nyungc secret lorqc. Janx nyei waac hnangv nor gorngv hnangv, mv baac mienh nyei waac naaic horpc fim dongh eix nyei jaa. Mbuo hnangv naaiv haih maaih horpc fim dongh eix nyei jaa, se mbuo nyei jaa bun Singx Lingh gunv caux ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei jaa, se benx dongh maaih nyungc jaa. So mbuo muangx Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Jiez gorn naaic hnangv nor gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem i hmuangv fai ni, yiem ga'nyiec mienh fai ni oc, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh weic mbuo taaih Tin-Hungh. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh ganh nyei nqox. 25 yiemc ninh gorngv, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv maaih la'hopv, maiv maaih nyaux, maiv maaih waaic fangx, mv baac cing-nzengc, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. 28 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx yaac goux jienv ganh nyei, ganh hnangv Giduc goux jiu-baang wuov nor. Weic zuqc mbuo dauh dauh zoux Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv joux waac, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Yiem naaiv deix waac gu'nyuoz maaih diuc hlo haic nyei zien leiz ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih aqv. Ei yie ganh mengh baeqc nor, naaiv deix waac gorngv zuqc Giduc caux jiu-baang. 33 yiemc orqc, ih hnoi bun mbuo mangc taux naaiv dongh yiemc Ging-Sou mbuo nyei hoc-dauh. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Zoux auv nyei mienh yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo orqc, taux naaiv mbuo oix maaih horpc fim dongh eix nyei jaa, wangc siangx nyei jaa, se dongh naaiv orqc, dongh yiemc Ging-Sou. Mouz norm jaa se gorngv orqc, mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou zoux hnangv, mbuo nyei jaa, Janx nyei waac heuc revolutionize, mbuo nyei jaa goiv yienc nzengc, dongh yiemc Ging-Sou hnangv orqc. Se gorngv zoux nqox nyei mienh hoqc duqv hnamv ninh mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv ninh mbuo, hnangv Yesu Giduc hnamv mbuo jiu-baang, siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo auv, hnangv Yesu Giduc siev ninh nyei maengc weic jiu-baang. Zoux auv nyei mienh orqc, haih hoqc duqv taux mbuoqc ganh nyei nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc Yesu Giduc. Ninh mbuo maaih jaa dongh mbuo mienh nyei waac gorngv horpc fim dongh eix nyei jaa. Jaa dongh mbuo hnamv zaic jaa, dongh Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei jaa. Duqv seix deix mueiz orqc, jaa dongh duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen nyei jaa. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac liepc jaa. Meih liepc jaa daaih, meih oix yie mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei jaa. Maaih jaa dongh wuov hnamv meih, maaih jaa dongh taaih meih, maaih jaa dongh bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo haih maaih naaiv nyungc jaa, se gorngv yie mbuo bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei maengc, lengc jeiv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih camv nyei yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, mv baac yie mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Mv bun Ziouv nyei waac dorh yie mbuo nyei jauv, dorh yie mbuo nyei maengc. Mv dorh yie mbuo nyei maengc daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh tiux duqv taux dorngx mi'aqv, hnangv Baulo gorngv nor. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh oix maaih naaiv nyungc jaa. Yie mbuo haih maaih naaiv nyungc jaa weic zuqc Ziouv nyei waac laengz jienv bun yie mbuo haih maaih naaiv nyungc jaa. Zaangc Diex, tov Ziouv dorh nyei nzuih gorngv nyei waac, mv pien yaac mv pienx Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih zipv daaih, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv deix waac naaiv se yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo haih zaah mangc taux Ziouv nyei Ging-Sou, buatc doix Ziouv nyei Ging-Sou. Mv zeiz gorngv kungx ninh mbuo duqv haiz yiem naaiv hnangv, mv baac nzuonx mingh ninh mbuo hnangv mbuoqc rienh nyei jiu-baang nor aengx zaah Ziouv nyei waac. Liuz ninh mbuo gengh ei jienv liuz bun ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, bun ninh mbuo haih duqv seix deix mueiz dongh yietc liuz duqv caux Ziouv yiem nyei mueiz, weic zuqc ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei jaa. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih mienh naaic gaax oc, ninh mbuo naaic gaax, i laanh mienh ninh mbuo dorng jaa naaic, maaih i dauh mienh naaic ninh mbuo dorng jaa naaic, ninh mbuo hnangv nor haih maaih horpc fim dongh eix? Weic zuqc yietc dauh mienh maaih yietc nyungc nyei eix, yietc dauh maaih yietc nyungc nyei za'eix, yietc dauh maaih yietc nyungc nyei fiem-fingx, yietc dauh nyei fiem-fingx caux wuov dauh fiem-fingx naaic mv fih hnangv. Ninh mbuo hnangv nor haih maaih horpc fim dongh eix yiem jaa? Baulo gorngv mbuox yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc, ninh gorngv, Mv zeiz gorngv yie tiux taux dorngx mi'aqv. Liuz yie cingx daaih mbuox mbuo, yie oix gorngv mbuox mbuo hnangv Baulo gorngv nor, mv zeiz gorngv nyei jaa naaic horpc fim dongh eix mi'aqv. Yie cingx daaih mbuox mbuo mv zeiz. Yie mbuo daaih tiux jienv mingh mangc dingc Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo oix lorz yie mbuo nyei maengc daaih bun Singx Lingh gunv jienv, oix mangc dingc gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux taux zoux jaa nyei mienh, dorng jaa mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Yie mbuo jiez gorn yienc yie mbuo nyei maengc daaih oix zuangv jienv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo mv baac daaih yangh jienv diuh jauv mingh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Hnangv Baulo gorngv nor, mv zeiz gorngv yie tiux taux dorngx, yie zoux dunh yunh mi'aqv, yie cingx daaih mbuox mbuo, mv zeiz. Naaiv fih hnangv nyei oc. Yie maaih hnyouv oix hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih maaih horpc fim dongh eix nyei jaa, hnangv haaix nor haih duqv seix deix mueiz, yiem naaiv seix zaangc seix deix mueiz, wuov tin-dorngh nyei mueiz, gorngv dongh wuov maaih wangc siangx nyei jaa. Yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'1 yiemc gorngv, se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Mv yiemc Ging-Sou zungv njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo nyei jaa naaic mv zeiz Tin-Hungh tengx liepc, Tin-Hungh tengx ceix, mv zeiz gorngv mbuo bun mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv zeiz gorngv Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc zoux, mbuo naaic mv maaih haih maaih horpc fim dongh eix nyei jaa, mv haih maaih wangc siangx nyei jaa, mv haih maaih zaangc horngh nyei jaa. Mbuo la'guaih mbuo nyei maengc naaic mv zeiz gorngv mbuo nyei jaa naaic maaih deix mienh da'hnangv zinh ndaangc ziex doic nor, mbuo laaic duqv mbuo dorng jaa liuz la'guaih ca'bouc hnangv, daaih buatc jaa wangc siangx fai jaa maaih longx nyei sic naaic ca'bouc, mv zeiz. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh liepc, Tin-Hungh zeix. Corc liuz Tin-Hungh hnangv nor zoux oc, mbuo naaic mv zeiz gorngv ca'bouc haih duqv daaih nyei. Mbuo jangx zuqc zinh ndaangc, yie jangx zuqc zinh ndaangc dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix mienh, ninh mbuo gorngv oc, O, buatc haaix nyungc wangc siangx jaa fai buatc mienh longx se gorngv meih nyei maengc naaic longx haic. Naaic mv zeiz maengc longx nyei jauv. Nyungc-nyungc naaic dangh mbuo oix mangc taux mbuo zuangx mbuo siou nyei jauv. Jienv nyei oc, Solomon oc, yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, yietc dauh maaih cong-mengh hlang jiex oc, guai jiex nyei mienh, ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv, se gorngv mv zeiz Ziouv gomv biauv, fai gorngv mv zeiz Ziouv ceix jaa, mv zeiz Ziouv liepc mbuo nyei jaa, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zeiz bun Singx Lingh gunv jienv dorh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei jaa naaic, mbuo nyei jaa naaic mv maaih hnoi wuonv. Maaih cong-mengh jiex nyei mienh hnangv nor, cuotv liuz Ziouv hnangv nor zoux naaic, mbuo mv maaih jaa haih wuonv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo gengh oix zuqc jienv nyei mangc gaax, hnangv nor naaic mbuo hnangv haaix maaih horpc fim dongh eix nyei jaa. Se gorngv mv zeiz Ziouv tengx mbuo goux jienv mbuo nyei jaa, mbuo ganh mv haih goux mv wuonv. Se gorngv mv zeiz Ziouv tengx mbuo ceix mbuo nyei jaa, mbuo ganh mv haih ceix mv wuonv. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo jaa gox jienv mingh naaic, yie buatc doix mienh mbuo korv dorng jaa daaih hnamv gorx doic mv fungc aqv. Mingh haaix dauh buatc ken jienv buoz mbuo mienh oc. Mingh haaix dauh buatc nanv jienv buoz, ken jienv buoz, ninh lunx baan, ninh mv benx hnyouv, ninh mbuo ken jienv buoz hnamv gorx mingh haaix dauh daaih mv haih leih doic. Se gorngv ninh mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, se gorngv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, ninh mbuo jaa gox jienv mingh naaic, ninh mbuo jaa hnamv camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, dongh Janx ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Janx, mbuo buatc ninh mbuo gox nzengc mv baac mbuo buatc ninh mbuo ken jienv ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nqox mingh wuov ndau. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo mienh maaih deix oc, zinh ndaangc naaic, maaih ziangh hoc zinh ndaangc naaic mbuo hnamv gorx, liuz ih zanc naaic mbuo nzorng. Zinh ndaangc naaic mbuo a'hneiv gorx, ih zanc naaic mbuo youx. Zinh ndaangc naaic mbuo zuonv duqv buatc dauh mienh, zuonv duqv caux dauh mienh gorngv waac. Mbuo zungv baaux nzung, zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbong ndongc haaix go yie laengz yangh mingh, koiv ndongc haaix jangv yie zungv laengz mingh, da'faanh duqv buatc meih. Ih zanc naaiv buatc mv guen mv goux, zoux haaix nyungc hnangv nor. Yie sienx dingc gorngv, naaiv jienv nyei cuotv liuz gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei jaa naaic mv maaih horpc fim dongh eix. Jaa lauh nor, jaa leih go. Maaih dauh janx ninh kauv hoqc, ninh gorngv hnangv nor. Ninh gorngv zoux haaix nyungc maaih deix mienh naaic ninh mbuo dorng jaa daaih lauh nor, jaa buatc hnangv jiex gorngv taux nor, hnangv mbuo zinh ndaangc nor, buatc jaa zinh ndaangc hnamv ih zanc nzorng, buatc zinh ndaangc a'hneiv ih zanc youx, zinh ndaangc mangc mv duqv buatc ih zanc buatc oix simv gorqv. Ninh gorngv mbuo nyei jaa naaic, dorng jaa jauv naaic daaih hnangv mbuo zorqv nyaanh dapv wuov nyaanh lamz bank nor nyei. Mbuo nyei hnamv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo zoux kuv sic yiem mbuo nyei jaa oc, mbuo zoux kuv sic mbuo yiem mbuo nyei jaa nor, mbuo jaa dapv nyaanh hnangv mbuo dapv nyaanh wuov nyaanh biauv nor. Sortv mbuo haaix zanc maaih nyaanh camv dapv nyaanh wuov biauv, jaa dapv camv, jaa dapv camv, mbuo jaa maaih camv, haaix zanc oix zorqv longc maaih longc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih nyaanh dapv wuov nyaanh biauv nor, haaix zanc kungx zorqv longc, zorqv longc, zorqv longc, zorqv douc nor mbuo mv maaih nyaanh nyei wuov mi'aqv, mbuo benx maaih benx negative mi'aqv. Mbuo mv maaih nyaanh gaux, mbuo zorqv camv jiex ndaangc nor mbuo dorngc nor mbuo oc. Hnamv yiem mbuo nyei jaa naaic hnangv nor. Ninh gorngv oc, se gorngv mbuo i hmuangv naaic mbuo zoux kuv sic bun doic, mbuo maaih horpc fim dongh eix, mbuo ei jienv Singx Lingh nyei, Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo zorqv hnamv dapv taux mbuo nyei auv nyei hnyouv benx hnangv nyaanh lamz nor dapv jienv. Haaix zanc mbuo zorqv deix, haaix zanc mbuo zoux dorngc deix, mv baac mv benx nyungc, mbuo zorqv deix weic zuqc mbuo dapv bieqc gauh camv. Mv baac se gorngv meih mv dapv hnamv nyei jauv oc nor, bieqc naaic nor, meih kungx zorqv, kungx zorqv, kungx zoux waaic hnangv nor, zoux douc nor mv maaih hnamv aqv. Weic naaic se daaih mbuo buatc oc, zinh ndaangc zuov duqv buangh aqv, mv baac ih zanc mv oix buangh. Zinh ndaangc hnamv gorngv ih zanc nzorng. Yiem naaiv oc, mv baac Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih zorc nyei ndie haih zorc mbuo, maaih Tin-Hungh nyei waac haih yienc mbuo. Yiem naaiv E^fe^so Sou 5 zaang oc, njaaux taux sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor maaih horpc fim dongh eix nyei jaa, hnangv haaix nor maaih wangc siangx nyei jaa, hnangv haaix nor maaih zaangc horngh nyei jaa, dongh nyungc jaa naaiv dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo maaih nyei jaa. Yiem E^fe^so Sou naaiv bun nqoi benx i ginc oc. Da'yietv ginc naaic ninh njaaux taux mbuo yiem wuov 1 yiemc mingh taux 23 yiemc oc, dongh yie mv doqc nyei wuov deix Ging-Sou ninh njaaux taux ninh gorngv, da'yietv ninh njaaux taux gorngv, njaaux taux mbuo yiem 2 yiemc mingh taux 7 yiemc oc, yie nzuqc zunv gorngv njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor hnamv mienh. Njaaux mbuo mienh naaic mv joux waac naaiv oix zuqc hnamv mbuo nyei auv, oix zuqc hnamv mbuo nqox. Mienh naaic nitv fatv jiex nyei mienh naaic mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mbuo lorqc gorngv mbuo zuqc hnamv mienh. Mienh yiem go mienh oc, mv baac yiem fatv jiex nyei mienh naaic mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. So Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor hnamv mienh, oix zuqc hnangv nor hnamv mbuo auv mbuo nyei nqox. Liuz da'nyeic nyungc ninh gorngv taux mbuo njaaux taux yiem wuov 8 yiemc mingh taux 14 yiemc oc, njaaux mbuo hnangv haaix nor yangh njang nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo hnamv mbuo auv mbuo nyei nqox nor, mbuo zoux nyei sic naaic mv zoux waaic nyei sic, mbuo zuqc zoux kuv sic, mbuo yangh njang nyei jauv. Hnangv dauh janx ninh gorngv oix zuqc dorh kuv sic nyei jauv daaih dapv meih auv nyei hnyouv, hnamv nyei jauv hnangv nyaanh lamz nor dapv. Liuz wuov zuqc hnoi nor da'faam nyungc ninh njaaux taux, njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc ziangh maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh gorngv mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, mv zuqc hnangv mienh ziangh dongh mv nzang nyei mienh. Oix zuqc ziangh maaih cong-mengh nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv taux yiem 18 mingh taux 21 ninh gorngv taux gorngv oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Ninh hnangv naaiv gorngv taux naaiv oc, ndaangc ninh njaaux taux i hmuangv nyei jauv. Se gorngv oc mbuo yietc nyungc jienv yaac se gorngv mbuo haih hnamv mienh, se gorngv mbuo haih yangh njang nyei jauv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac benx cong-mengh, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux liuz, se gorngv mbuo oc bun Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv nor, wuov nzunc hnoi nor, mbuo i hmuangv naaic ziouc haih maaih horpc fiem dongh eix. Wuov nzunc hnoi ninh njaaux taux hnangv nor maaih horpc fiem dongh eix. Wuov nzunc ninh njaaux taux gorngv hnangv nor ih hnoi-hnoi zoux nyei sic naaic zuqc hnangv nor zoux se daaih haih maaih horpc fiem dongh eix. Ninh gorngv naaic hnangv nor, yiem Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv, se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei mienh nor, ninh gorngv da'yietv oc, mbuo zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo, maaih Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv nyei mienh nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic diev, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv oc, leiz-latc maiv haangh. Singx Lingh ziangh nyei biouv fai Singx Lingh bun nyei biouv naaic dongh mv nyungc. Yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc taux 23 yiemc, se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie maaih hnyouv hnamv mienh nyei fai? Yie maaih njien-youh nyei fai? Yie maaih baengh orn nyei fai? Yie maaih noic diev nyei fai? Yie maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei fai? Yie maaih hnyouv zoux longx nyei sic fai? Maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv fai? Maaih hnyouv suonc nyei fai? Singx Lingh gunv jienv nyei mienh oc, ninh mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc hnyouv oc yiem mbuo nyei jaa. Se gorngv meih maaih nyungc hnyouv nyei mienh oc, meih maaih Singx Lingh gunv jienv nor, meih maaih nyungc hnyouv mienh nor, maaih nyungc hinc cuotv daaih. Se gorngv mv maaih Singx Lingh gunv oc, mv ei Ging-Sou nyei jaa nor, mv maaih nyungc biouv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mbuo mv maaih hnyouv hnamv dauh mienh, yiem mbuo ga'hlen dauh mienh, fatv jiex mbuo nyei mienh naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Liuz mv daan hnangv, mbuo mv maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv nyungc-nyungc longx nyei sic cuotv daaih, mv baac mbuo mv maaih njien-youh. Mbuo mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv maaih noic diev yaac aav bun taux wuov dauh mienh. Mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh taux wuov dauh mienh. Mbuo buatc taux naaic zinh ndaangc mbuo korv-lienh, ih zanc mv korv-lienh, baan duqv hoic deix ninh. Zoux longx nyei sic mbuo yaac mv oix zoux longx, mbuo yaac mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun taux wuov dauh mienh. Zoux hnyouv suonc nyei jauv naaic mv maaih mi'aqv, weic zuqc mbuo mv maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo oix mangc taux oc, da'yietv oc, mbuo hnangv nor haih maaih horpc fiem dongh eix, mbuo zuqc hiuv duqv taux nyei. Yiem jaa nyei jauv naaic, maaih jaa zuqc maaih nqox maaih auv oc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv nqox nyei gong, auv nyei gong, liuz mbuo mangc gaax horpc fiem dongh eix nyei jaa naaic se hnangv haaix nor. Sortv nqox mv hiuv duqv nqox nyei gong, auv mv hiuv duqv auv nyei gong, ga'mienh ganh mv zoux ga'mienh nyei gong oc, naaic mv haih. Mv gunv auv ndongc haaix oix zoux longx, nqox mv zoux longx naaic mv haih. Mv gunv gorngv nqox ndongc haaix zoux longx, auv mv zoux longx naaic mv haih. Oix zuqc i dauh dongh dangh yietc jauv zoux se daaih haih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, oix zuqc i dauh bun Singx Lingh gunv jienv, oix zuqc i dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Da'yietv oc, zoux nqox mienh nyei gong. Korv-fiqv nyei oc, zinh ndaangc mbuo hlo daaih naaic, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv haaix nyungc zuqc hoqc nzengc, zengc zoux nqox nyei gong mv zuqc hoqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Niouv cie oc, niouv cie zuqc hoqc yietc daapc sou, zuqc mingh taux liuz mangc gaax maaih haih hiuv duqv leiz nyei fai zuqc hoqc. Liuz zuqc mingh zuqc seng dangh oc, zuqc seix dangh mangc gaax maaih haih fai haih meih duqv mi'aqv, duqv zeiv daaih hnangv. Meih zuqc mingh cingv janx njaaux meih niouv cie, njaaux janx niouv cie liuz meih zuqc mingh mangc gaax meih haih niouv nyei cie, ninh mbuo se daaih bun meih niouv cie. Niouv cie zungv ndongc naaiv aqc bun meih oc. Mv baac dorng jaa naaic mv maaih mienh gorngv nqox nyei gong naaic hnangv haaix nor. Sortv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, gengh mv maaih dauh njaaux taux meih zoux nqox gong. Maaih mienh njaaux i joux waac meih liuz gorngv zoux nqox mienh hnangv nor. Se gorngv zinh ndaangc meih zuotc die zoux dorngc, dorn yaac zoux dorngc mi'aqv, die zoux zuqc, dorn zoux zuqc. Mv baac sortv zinh ndaangc doic zoux dorngc nor, mbuo zoux dorngc jienv mingh. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zuangv zaangc nor, mv zeiz zuangv zaangc, ninh mbuo zuotc zaangc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih, ninh ganh liepc jaa, ninh bun taux gorngv nqox nyei gong zuqc hnangv nor, auv nyei gong zuqc hnangv nor. Ninh maaih haaix nyungc ninh gorngv taux gorngv da'yietv oc, zoux nqox mienh nyei gong naaic hnangv nor. Zoux nqox nyei mienh da'yietv ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, Tin-Hungh ganh liepc jaa. Se gorngv oc, zoux nqox mienh ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux oc, caux ninh mbuo ziangh yiem ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo longc ninh mbuo nyei maengc daaih ei jienv Ziouv nyei waac nor, ninh mbuo nyei maengc mv daan gorngv duqv longx, ninh mbuo nyei maengc aac, sung nyei maengc. Yiem Ging-Sou naaic, Baulo ninh gorngv zoux nqox nyei mienh naaic oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Corc mbuo hnamv naaic hnangv nor hnamv, mbuo zuqc mangc gaax Yesu zoux nyei nyungc zeiv oc. Zoux nqox mienh hnamv ganh nyei auv. Zoux nqox nyei mienh naaic hnamv auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor, siev ninh nyei maengc. E^fe^so Sou da'5 zaang 25 yiemc hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor siev nqox nyei gong naaic mv daan gorngv hnamv oc, mv baac benx fu-sux nyei jauv. Mv zeiz gorngv naaiv mbuo buatc oc, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv oc. Zoux nqox nyei mienh hnamv naaic maaih leiz gorngv goux nyei, mv zeiz gunv. Weic zuqc zinh ndaangc oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo laaic duqv gorngv gunv. Gunv caux goux naaic mv fih hnangv yiem jaa naaic. Weic zuqc maaih ziex dauh zoux nqox mienh, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo zuqc gunv ninh mbuo auv nor, ninh mbuo zuqc hnoi naaic maaih sic yiem ninh mbuo jaa, weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux taux nyei waac. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Goux caux gunv naaic mv fih hnangv. Gunv nyei mienh naaic ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Yie gunv jienv ninh, haaix nyungc longx bun yie, haaix nyungc tengx duqv yie, yie zuqc gunv jienv hatc jienv ninh zoux hnangv nor hnangv nor. Yie zuqc gunv jienv ninh, mv bun ninh zoux naaiv zoux wuov nor, daaih yie gauh duqv longx weic zuqc yie gunv jienv ninh. Gunv naaic hnangv nor. Goux nyei mienh naaic ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo auv nyei nza'hmien buonc. Yie hnangv haaix nor haih zoux, yie hnangv haaix nor haih siev nyei maengc weic bun nyei auv gauh duqv longx. Yie hnangv haaix nor haih siev nyei maengc weic bun nyei auv gauh duqv heng deix yiem ninh nyei maengc. Yie hnangv haaix siev nyei maengc, hnangv haaix haih fu-sux nyei auv bun ninh gauh duqv heng deix yiem ninh zuqc ndaam nyei jauv yiem ninh nyei maengc. Goux naaic hnangv nor. Yie hnangv nor goux jienv bun nyei auv haih simv nqoi orqv nyei jauv. Wuov zuqc hnoi meih dorh meih auv mingh haaix ndau jienv mi'aqv. Zoux nqox nyei mienh zoux nyei sic naaic hnangv Ziouv oc dorh jiu-baang nor. Yesu Giduc naaic ninh siev ninh nyei maengc weic jiu-baang oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv nor siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv. Naaiv gorngv taux naaiv mbuo buatc nyei gorngv taux siev maengc. Mbuo baamh mienh, pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo mv maaih siev nyei hnyouv. Ninh mbuo maaih hnamv taux ganh nza'hmien buonc nyei hnyouv. Yie zoux naaiv haaix nyungc tengx duqv yie nyei? Siev nyei jauv naaic oc, mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo buatc maaih lunx nyei nqox oc. Maaih lunx nyei nqox buatc ninh mbuo auv zouv hnaangx daaih liuz, lunx nyei nqox tengx ninh mbuo nzaaux yienv nor, maaih deix mienh corc gox wuov baan gorngv, Yaac naaic ninh yaac zuqc tengx ninh auv zoux. Naaic weic zuqc ninh mbuo maaih siev nyei hnamv oc. Mv zeiz gorngv naaic auv nyei gong. Mv maaih norm dorngx gorngv naaic zoux auv nyei gong. Mv baac buatc maaih nqox hnangv nor zoux weic zuqc ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv, ninh mbuo siev ninh mbuo maengc tengx hnangv nor, ninh mbuo fu-sux ninh mbuo auv hnangv nor zoux. Naaic mv zeiz jangc dorn nyei gong, naaic sieqv dorn nyei gong mv maaih hnangv nor. Fih hnangv nyei, mv daan hnangv, nzipc lui-houx jauv oc, naaic mv zeiz sieqv dorn nyei gong. Mbuo jangc dorn naaic tengx duqv ninh mbuo nyei, weic zuqc naaic benx hnamv nyei jauv. Bouh ga'naaiv hniev deix ni oc, mbuo hiuv duqv sieqv dorn mv maaih qaqv, mbuo tengx deix ninh mbuo. Naaic mv maaih dauh gorngv taux gorngv, Ov, naaic ninh korv-lienh haic naaic auv. Yie zungv gauh a'hneiv deix mienh gorngv dauh mienh naaic ninh tengx gorngv ninh auv oc, gauh longx deix gorngv dauh mienh naaic mv tengx ninh auv yietc deix. Dauh mienh hnamv gorngv ninh auv, gauh longx deix gorngv ninh yaac mv hnamv ninh auv. Dauh mienh naaic korv-lienh gorngv ninh auv oc, gauh longx deix ninh yaac mv korv-lienh ninh auv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv zoux jangc dorn mienh zuqc korv-lienh sieqv dorn. Mv baac weic zuiz oc, yie gorngv weic zuiz, mbuo baamh mienh zoux nqox mienh aeqv, mbuo mv oix goux, mbuo mv oix hnamv, mbuo mv oix fu-sux. Mbuo kungx oix gunv oc. Mbuo oix zeix ninh mbuo, oix hoic ninh mbuo, weic zuqc zinh ndaangc naaiv hnangv nor, weic zuqc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie loc gorngv wuov, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv maaih dauh mienh nor yiem dinh norm deic-bung, zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax yiem wuov Gau^li deic-bung oc. Liuz wuov nzunc mborqv baac jaax Meiv Guoqv deic-bung nzuonx daaih Janx mingh wuov nziaauc mangc. Liuz ninh mbuo buatc maaih dauh Janx nor yangh jienv jauv mingh wuov ndaangc buov jienv mbiaatc, buatc ninh auv yiem nqaang nqaang nyiex jienv jui hniev gorx. Ninh naaic gaax, Zoux haaix nyungc, mbuo naaic zoux haaix nyungc meih auv nyiex jienv meih naaic hungh hec nyei mingh? Ninh gorngv naaic leiz-fingx, leiz-fingx hnangv nor. Ziex hnyangx njiec mi'aqv oc, ziex hnyangx ziangh hoc jiex mi'aqv. Dongh dauh Janx aengx nzuonx ninh mbuo deic-bung mingh mangc. Mv nzunc naaiv buatc ninh auv nyiex jienv ga'naaiv mingh wuov ndaangc, buatc ninh nqox yiem nqa'haav nqaang buov jienv mbiaatc yietc nyungc mv tengx zoux. Liuz dauh Janx gorngv, Hnangv naaiv zinh ndaangc meih gorngv mbuox yie leiz-fingx meih mingh ndaangc, ih zanc naaiv meih bun meih auv mingh ndaangc zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Ih zanc maaih la'mbeuc. Zoux nqox mienh aah, mbuo mv oix fu-sux mbuo nyei auv, mv oix hnamv mbuo nyei auv, mv oix maaih hnyouv korv-lienh mbuo nyei auv. Mbuo maaih hnyouv oix zeix, oix hoic, oix gunv. Gunv naaic hnangv nor, mbuo buatc haaix nyungc naaic meih jaa gunv jaa bungx, jaa gunv jaa leih go, mbuo mv sienx mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac haaix nyungc naaic meih jaa bungx nqoi nor, jaa daaih nitv fatv, jaa bungx nqoi naaic jaa daaih nitv fatv. Zinh ndaangc yie faix zoux naaic hnangv nor, yie buatc mienh ndoh jienv dungz wuov ndau nor, dungz kungx oix biaux hnangv. Mv baac bungx jienv deix dungz nor, saau mingh saau daaih nor, saau mingh ndaaix go baac dangh hmuangx nzuonx daaih buatc nyanc ga'naaiv mi'aqv oc. Mv gunv hnangv nor baac, zorqv mbuo mv sienx mbuo mangc taux saeng-kuv ninh mbuo ziouc duqv naaic nyei, baamh mienh nor gauh fai hnangv nor. Mbuo jaa bungx nqoi, mbuo gorngv bungx nqoi naaic mbuo goux naaic maaih leiz gorngv yie bungx hnyouv meih, sorng mienh bungx hnyouv meih nor, ninh mbuo gauh hiuv duqv gorngv, o, naaic ninh haih jienv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv bun mbuo taux, se gorngv dongh mv nyungc nqox oc, ninh mbuo oix gunv nyei jauv, oix hoic nyei jauv nor, ninh mbuo piatv taux Tin-Hungh liepc taux dongh zoux jaa nyei mienh, zoux bieiv, zoux dorngh nqorngv nyei mienh. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv horpc fim dongh eix yiem jaa naaic haaix nyungc. Mv nyungc nqox naaiv ninh mbuo kungx mangc taux ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh mbuo mv hiuv duqv taux hnamv auv nyei jauv. Mv baac wuov nzunc hnoi nor mbuo gorngv hnangv haaix nor hnamv, hnangv nor hnamv oc, gorngv taux hnamv zungv ga'nyiec gorngv maaih deix gorngv taux oc. Se gorngv yie mv hiuv duqv mbuo sieqv dorn oc, yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh sieqv dorn mv oix haiz taux ninh mbuo nqox gorngv yie hnamv meih. Yie mv hiuv duqv. Se gorngv maaih nyungc auv mienh nor, ninh mbuo ganh nyungc haic aqv. Mv zeiz pou-tong nyei sieqv oc. Pou-tong nyei sieqv naaic mv gunv haaix nzangc ndaaih haaix gox baac ninh mbuo oix ninh mbuo nqox gorngv mbuox, yie hnamv meih, yie a'hneiv meih, laengz zingh meih zoux naaic. Yie a'hneiv meih zoux nyei auv oc, meih diev ziex nyungc, meih tengx ziex nyungc yiem yie ga'hlen. Mouz laanh mienh a'hneiv naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh njaaux taux, weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv taux oc. Ninh gorngv, naaiv nyei dorn yie a'hneiv haic ninh. Zorqv Tin-Hungh zungv hnangv nor zoux naaic, mbuo fungc mv zuotc. Hnangv nor se gorngv oc, mbuo zuqc hnangv nor hnamv. Maaih deix ninh gorngv mv hiuv duqv hnangv nor hnamv niaa. Yie oix hnamv lorqc, mv hiuv duqv hnangv nor hnamv. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Mbuo zoux hnyouv ndaauv bun mbuo nyei auv oc. Maaih eix leiz gorngv, zueiz jienv cie oc, zueiz jienv cie buatc mbuo nyei auv, mbuo haaix nyungc ninh mbuo zoux nzengc, mbuo zueiz, mbuo daaih mv zuqc zoux haaix nyungc, ziangx tiux bieqc cie zueiz jienv wuov oc, zueiz jienv daaih hanc bung pietv nyei qiex jiez, buatc auv zaih deix guon gaengh, zorqv ga'naaiv siou ziex nyungc ziex nyungc, zatv gaengh bungx born nyei oc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei naaic mv zeiz hnyouv ndaauv, mv zeiz Singx Lingh gunv nyei mienh nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo mueic jieqv oc. Hnamv naaic mv zeiz, ninh gorngv taux gorngv zoux hnyouv ndaauv, mv mueic jieqv. Mueic jieqv naaic mv maaih leiz gorngv auv duqv deix longx nor yie ziouc oix duqv gauh longx deix ninh, mv zeiz. Meih auv duqv longx naaic meih horpc zuqc a'hneiv tengx ninh a'hneiv nyei. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mv mueic jieqv taux mbuo nyei auv nyei jauv, ninh mbuo duqv nyei jauv. Maaih deix mienh naaic ninh auv longc 10 ndorn nor, ninh gorngv yie zuqc longc 15 ndorn. Hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Mbuo baan duqv gorngv, ov, gunv longc maah, gunv longc deix lui-houx tengx deix meih zorng daaih, zorng meih hnangv nor zoux daaih bun meih haih a'hneiv meih ganh nor, gunv maah. Mbuo maaih nyungc hnyouv nor, ninh gorngv, ov, hnangv nor meih mv longc yie mv longc oc. Ninh mbuo buatc hnangv nor, mv ceng-hlo. Maaih leiz gorngv oc, hnamv naaic, mv daan gorngv hnamv naaic mv mueic jieqv hnangv, hnamv naaic mv ceng-hlo. Mv deix zungv Ging-Sou naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc taux da'7 yiemc oc, mv baac yie zorqv muonc nyei caeqv daaih gorngv. Mv ceng-hlo naaic maaih leiz gorngv youz ndau naaic mbuo mv zatv mbuo nyei auv njiec, mv caaiv mbuo nyei auv liuz bouh mbuo ganh faaux hlang nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo youz ndau naaic mbuo mv haiz mienh zatv taux, mv haiz m'jangc dorn caaiv taux ninh mbuo auv liuz bouh ninh mbuo faaux, mv haiz sieqv dorn caaiv ninh mbuo nqox liuz bouh ninh mbuo ganh faaux. Maaih mienh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv mbuo zueiz jienv ndau nor mbuo muangx duqv. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor gorngv nor, mienh ceng ninh mbuo gorngv, ov, ninh mbuo dorh deix daaih hnangv nor. Sorng zeiz nyei sic zeiz nyei sic lorqc, mv baac mv zeiz nyei sic naaic mbuo mv dorh daaih, mbuo mv zeiz gorngv hnangv janx nyei waac gorngv nor ceng-hlo, gorngv yie naaic nda'haaix longx, ninh nda'haaix nor, meih naaic nda'haaix longx, mv dauh naaic hnangv nor. Mbuo hnamv mienh naaic mbuo mv hnangv nor nyei. Maaih sic naaic mbuo ga'zorc oc, mbuo i hmuangv naaic. Liuz mv daan hnangv gorngv mv ceng-hlo, mv zoux maux. Maaih deix mienh oc, jiex jauv zorqv ninh mbuo auv haaix dauh zungv hiuv oc. Maaih deix ninh mbuo nyaiv ninh mbuo auv fai ni, maaih deix ninh mbuo zoux maux gau fai ni. Yie gorngv nyei leiz naaic, se gorngv mbuo gengh hnamv oc, mbuo gengh hnamv naaic, mbuo hnyouv ndaauv bun mbuo nyei auv, mbuo hnamv naaic, mbuo zoux longx nyei bun mbuo auv, mbuo hnamv naaic, mbuo mv mueic jieqv mbuo auv jauv. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo auv duqv haaix nyungc gauh longx ninh mbuo, ninh mbuo haiz gauh fiqv. Haiz mienh ceng ninh mbuo auv, ninh mbuo haiz mv benx yiem. Mbuo corc a'hneiv gorngv haiz mienh ceng ninh zoux longx sic, mbuo corc a'hneiv gorngv. Mv daan hnangv, mbuo hnamv orqc, mbuo mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux, mbuo hnamv orqc, mbuo mv zoux sic hnangv mv zieqv leiz nor. Maaih leiz gorngv mv zieqv leiz naaic, yiem dorng zuangx nyei jauv, yie sienx gorngv naaiv haaix dauh fih hnangv nyei naaiv pou-tong naaiv, mv maaih haaix dauh auv orqc, yiem dorng zuangx naaic oix ninh mbuo nqox gorngv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo zoux dorngc aqv baac, weic zuqc ninh mbuo maaih doic ninh zuqc nyaiv, weic zuqc haaix nyungc yie hiuv duqv nyei sieqv faix gorx siec hnyangx hnangv, ninh zoux dorngc naaic dorng zuangx yie gorngv ninh nor, ninh mbuoqc mv duqv ninh nyiemv. Ninh nqemh yie ninh zoux dorngc mv baac yie dorng zuangx gorngv ninh, mv daan gorngv yie gorngv ninh nyaiv hnangv, ninh aengx zuqc nyaiv taux ninh doic. Mbuox yie ninh zoux haaix nyungc dorngc naaic, hitv dangh leih nqoi liuz yie gorngv mbuox ninh nor, ninh mv zuqc nyaiv. Ninh hiuv duqv ninh dorngc ninh haih yienc nyei, mv baac ninh mv zuqc nyaiv taux ninh doic. Nyei sieqv zungv naaiv faix zungv haih hiuv duqv hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo gox baan oc, sorng mbuo zoux haaix nyungc dorngc oc, mbuo nqox daaih dongh norm ziangh hoc gorngv mbuo oc, nor mbuo haih nyaiv nyei, nyaiv mbuo doic nyei. Mv daan gorngv zuqc meih nqox gorngv zuqc nyaiv hnangv. Weic naaiv oc, mbuo zoux sic hnangv mbuo zieqv leiz nyei. Naaiv daaih dangh mbuo mangc taux sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, bun taux m'jangc dorn nyei oc. Naaiv nor hoc njaaux taux m'jangc dorn nyei mienh hnangv nor hnamv. Se gorngv hnamv mienh oc, ziouc mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv gengh camv gorngv mbuo mangc taux, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv nor, mbuo hnamv mbuo auv nor, mbuo mv douh mbuo ganh duqv longx. Weic naaiv mbuo buatc nyei, haaix nyungc mbuo haih tengx, nyungc mbuo tengx. Mv zeiz gorngv mbuo douh mbuo ganh duqv longx oc. Naaiv m'jangc dorn, naaiv m'sieqv dorn mv zeiz hnangv nor. Mbuo haih tengx deix mbuo tengx, mbuo mv douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo mv qiex jiez siepv oc. Nzunc baav mbuo laaic duqv hnangv zinh ndaangc nor, mbuo longc qiex jiez daaih nor daaih mbuo haih hingh. Yie loc gorngv mbuox mienh wuov, lunx baan yie gorngv mbuox ninh mbuo, sorng meih nzaeng duqv hingh meih auv oc, ndortv meih auv naaic mv ziqc bun meih. Zoux mbuo mv zuqc nzaeng duqv hingh oc. Weic zuqc mbuo hnamv dauh mienh naaiv, mbuo mv oix zuqc nzaeng taux nyei. Mbuo gorngv doqc gorx ninh oc, mbuo nzaeng hingh mi'aqv, qiex jiez gorx nqaatv gorx ninh oc, liuz nor mbuo hingh mi'aqv loh. Mv baac ninh hnyouv mun gorx naaic tengx duqv haaix nyungc oc, weic zuqc mbuo i dauh benx yietc norm sin. Mbuo zuqc hnamv taux mbuo gorngv nyei, mbuo mv haih siou mv nzuonx, zoux mbuo faix fim mbuo gorngv nyei. Weic naaiv oc, ninh gorngv taux hnamv mienh, mbuo hnamv dauh naaiv oc, mbuo yaac mv jangx taux mbuo zoux dorngc nyei sic. Mbuo mienh naaiv camv sutv yiem naaiv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo dorng jaa jauv mbuo maaih haaix nyungc nor, jangx duqv nyei zinh ndaangc 30 hnyangx yiem wuov zanc Janx-Lauv deic-bung wuov oc. Yie mv hiuv duqv mbuo mienh jiu-baang gorngv laaix, mv baac yie gorngv nyungc zeiv nyei nor maah. Ninh mbuo Ging-Sou ninh gorngv hnamv mienh mv jangx taux mienh zoux dorngc nyei sic. Mv maaih leiz gorngv mienh zoux dorngc leiz kungx zoux kungx zoux hnangv, mbuo zoux daaih hngongx gorx sueih bieqc mienh zoux mv zeiz lorqc, nqipv jienv zingh mv zeiz. Mv baac se gorngv mienh zoux dorngc liuz ninh mbuo gengh hiuv duqv ninh mbuo dorngc nyei oc. Zinh ndaangc ninh mbuo zungv gaengh sienx Tin-Hungh ninh mbuo zoux dorngc liuz aqv. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, meih corc aengx nzamc taux aengx jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv mv zeiz hnamv, yaac mv zeiz gorngv Singx Lingh gunv nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv hnamv mienh ziouc mv a'hneiv waaic nyei sic. Naaiv yaac fih hnangv nyei bun mbuo mangc taux, hnamv dauh mienh naaic mv zeiz waaic sic, mbuo mv zeiz a'hneiv. Ninh mbuo zoux dorngc naaic mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo nyei naaic mv benx nyei sic. Mv zeiz gorngv yie hnamv gorn dauh mienh ninh zoux haaix nyungc baac yie mv gorngv, mv zeiz. Hnamv naaic mbuo buatc ninh mbuo mingh dorngc jauv naaic mbuo zuqc mbuox ninh mbuo nyei naaic weic zuqc mbuo hnamv oc. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Zorngv mbuo maaih nyungc hnamv nor, mbuo naaic gaax zoux nqox mienh hnangv nor hnamv, hnangv nor hnamv oc. Naaiv auv yaac fih hnangv nyei oc, daaih dongh nyungc hnamv fih hnangv nyei. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, zoux longx bun mienh. Hnamv mienh oc, mbuo mv mueic jieqv, mbuo mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv zoux hnangv mv zieqv leiz. Hnamv mienh ziouc mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv maaih a'hneiv waaic nyei sic, a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic oc, mbuo haih diev duqv, mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih noic diev duqv. Hnamv naaic zuqc goux oc. Zinh ndaangc naaic yie gorngv taux naaiv deix joux waac camv nyei naaiv weic zuqc bun taux mbuo mienh. Gunv caux goux naaic mv fih hnangv. Se gorngv mbuo Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu Giduc nor hnamv oc. Siev ninh ganh maengc, ninh hnamv naaic ninh goux, Tin-Hungh naaic ninh goux mbuo. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic mv zeiz gunv mbuo. Ging-Sou nyei waac naaic goux mbuo, heuc mbuo mv duqv zoux naaiv zoux naaiv hoic mbuo, mv duqv zoux naaiv zoux naaiv naaic bun mbuo zuqc kouv. Weic naaiv 10 diuh lingc naaic njaaux taux mbuo oc, mbuo zaangc zienh nor mbuo zuqc kouv aqv. Mbuo zoux ziex nyungc nor mbuo la'guaih longc Ziouv mbuox mbuo zuqc kouv aqv. Mbuo hanc nor mbuo zuqc kouv aqv. Mv deix naaiv donv taux mbuo ninh weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Zoux nqox nyei mienh naaic mbuo nyei gong naaic hnangv nor. Mbuo zuqc goux jienv bun mbuo nyei auv zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo zuqc goux jienv mbuo bun mbuo nyei auv mv zuqc hiev zuqc kouv. Yiem mbuo deic-bung oc, ganh nyungc nyei, mbuo deic-bung naaic zoux ndeic, mbuo nyei auv gan jienv mbuo mingh haaix ndau baac mv nangc zuqc ga'nyiec nyei jauv daaih hoic zuqc mbuo nyei auv. Mv baac yiem naaiv deic-bung naaiv, zorqv mbuo nyei auv zuqc mingh zoux zuqc gong, mingh ziex norm dorngx naaic maaih ziex nyungc. Zoux gong nyei doic, zoux gong nyei jauv, zoux gong nyei ziouv, maaih ziex nyungc ga'nyiec jauv daaih hoic taux. Mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc goux jienv, goux jienv ninh mbuo nyei hnyouv, goux jienv ninh mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Goux jienv mv daan hnangv, goux jienv bun dongh ninh mbuo buangh zuqc ndaam nyei jauv naaic bun ninh mbuo haih heng deix. Hnangv yie loc gorngv nor, nyungc zeiv naaic se gorngv mbuo nyei auv mingh daaih haaix ndau fai oc, duqv norm ticket oc, nzuonx daaih nor ninh mbuo zungv nzauh jienv nzuonx daaih nor, haaix maaih haaix nyungc jauv nyauv oc, nzuonx daaih maaih gorngv waac longx nyei, o, dieh nzunc meih faix fim deix oc. Meih niouv donc deix naaic Janx goux jienv bun meih mv oix zuqc hnangv nor nor, ninh mbuo heng deix dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic ninh mbuo daaih haih zuqc ndortv nyaanh, ninh mbuo zuqc mingh doqc sou nyei lorqc. Mv baac yiem meih nqox nyei hnyouv naaic haih tengx duqv ninh mbuo orn, bouh ninh mbuo heng deix ninh mbuo sic. Se gorngv ninh mbuo duqv liuz ninh mbuo daaih zuqc ndortv nyaanh, ninh mbuo zuqc mingh doqc sou ndongc haaix zungv zuqc zoux deix nyei. Mv baac nzuonx daaih ninh mbuo zuqc ninh mbuo nqox aengx hemx donx ninh mbuo oc. Naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux mv zeiz goux mv tengx ninh mbuo bouh ninh mbuo sic heng nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Longx nyei naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic, longx nyei naaic mbuo zuqc longc ziangh hoc daaih liuc leiz dongh longx nyei mbuo zoux jienv mingh. Waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux nqox mienh oc, mbuo zuqc hoqc yienc jienv, yienc jienv mingh, zorqv cuotv jienv mingh, zorqv cuotv jienv mingh, liuz bun mbuo benx nqox dongh Tin-Hungh gorngv zoux horpc zuqc nyei nqox, bun mbuo nyei auv hungh hec taaih nyei nqox. Longx nyei hnangv yie gorngv nor, longx nyei naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnangv zuqv lui-houx nor, hnangv jangx mbuo buatc jaiv lui nor. Ninh gorngv longx nyei mbuo zuqc zorqv daaih zuqv jienv, waaic nyei sic oc mbuo zuqc caeqv nqoi, jaiv hnangv jaiv lui nor, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih ziex nyungc longx nyei yie zuotc yiem nyei domh mienh daaih oc, naaic yie zuqc zuotc zoux jienv mingh. Maaih ziex nyungc zinh ndaangc ninh mbuo zuotc dorngc nyei jauv fai nor, ninh mbuo zuotc dorngc, zoux dorngc jauv, mbuo zuotc dorngc nor, mbuo zuqc yienc jienv mingh. Nqox oc, se gorngv ninh mbuo taaih, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei nqox, ninh mbuo ziouc haih hnamv ninh mbuo nyei auv. Se gorngv ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei nqox naaic, aqc duqv bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv, weic zuqc ninh mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc zoux nqox mienh hnamv ganh nyei auv. Se gorngv ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei, mv taaih Tin-Hungh nyei nqox naaic, mv haih bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv ndongc haaix. Weic zuqc ninh mbuo haih hnamv deix pou-tong nyei oc, mv baac ninh mbuo hnamv weic zuqc ninh mbuo nza'hmien buonc hnamv. Yie longc jienv dauh auv, yie duqv dauh auv daaih nor hnangv naaiv tengx duqv yie, ninh mbuo maaih nyungc. Mv baac mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor. Se gorngv mbuo zuqc taaih Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo se daaih hnamv mbuo nyei auv. Wuov zuqc hnoi naaic nqox nyei gong naaic hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo gorngv taux auv ni oc. Mbuo zoux auv mienh naaic mbuo hnangv nor. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daan hnangv mbuo mangc taux, mbuo zuqc zieqv duqv nyungc zoux auv mienh. Auv nyei gong oc, yaac jienv bun mbuo fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux gorngv zoux auv nyei mienh, ninh gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc, ninh gorngv meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuoqc naaiv joux waac naaiv gorngv mbuoqc naaic, mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu Giduc. Mbuoqc naaic mv zeiz benx waaic nyei waac oc. Mbuoqc naaic benx longx haic nyei waac bun taux mbuo. Sortv yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux, yiem Janx, yiem naaiv, yiem jaa naaic, m'sieqv dorn hoqc mbuoqc ninh mbuo nyei nqox naaic, benx fangx oc, bun qangx dorh Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zoux auv nyei mienh oc. Biux mengh gorngv taux gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mbuoqc ninh mbuo ganh nyei nqox. Se gorngv haaix dauh auv oc, ninh mbuo mv mbuoqc ninh mbuo ganh nyei nqox, ninh mbuo piatv taux Tin-Hungh, njaaux taux ninh mbuo zoux nyei gong. Naaic jienv nyei bun taux mbuo oc, naaiv mv zeiz gorngv maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv dorh Tin-Hungh waac daaih caaiv auv njiec fai oc, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic nyungc-nyungc naaic bouh auv faaux oc. Bouh faaux daaih yiem Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax ga'ndiev maengx naaic, m'jangc caux m'sieqv naaic souv fih mbaengc nyei. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, m'jangc caux m'sieqv naaic maaih jaax-zinh fih hnangv nyei. Mv baac yiem jaa naaic oc, Tin-Hungh gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mouz laanh mienh zoux nyei gong naaic mv fih hnangv. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv, zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mv deix i nyungc naaiv mv haih gorngv zoux nyungc mv zoux nyungc nyei aqv. Naaiv mv deix i nyungc naaiv zuqc dongh dangh zoux, oix zuqc i dauh mienh zoux. Mv haih gorngv nqox kungx hnamv auv hnangv, auv yaac mv mbuoqc ninh mbuo nqox naaic yaac mv haih. Kungx auv mbuoqc nqox hnangv oc, liuz nqox yaac mv hnamv ninh mbuo auv yaac mv haih. Ninh mv haih benx doix-dangc nyei jaa, mv haih benx horpc fim dongh eix nyei jaa. Yiem jaa naaiv bun qangx auv haih hnangv nor zoux, yiem jaa yaac bun qangx nqox haih hnangv nor zoux. Yiem jaa naaic bun qangx nqox taaih Tin-Hungh weic hnamv ninh mbuo nyei auv. Yiem jaa naaic bun qangx auv taaih Tin-Hungh weic mbuoqc ninh mbuo nyei ganh nyei nqox. Mv zeiz mbuoqc mienh oc, mbuoqc ganh nyei nqox. Ging-Sou ninh gorngv, haih nyiemc ganh zoux faix mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 21 ninh gorngv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh laanh laanh oix zuqc mbuoqc laanh. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor zoux nqox mienh mv zuqc mbuoqc auv, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv ndaangc ninh gorngv taux naaiv, yiem wuov da'5 zaang 21 ninh gorngv mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. I hmuangv naaiv zuqc meih maaih mbuoqc yie, maaih mbuoqc meih oc. Meih zuqc hnamv yie, yie hnamv meih. Naaic deix naaic mv maaih dorngx gorngv, mv zeiz gorngv nqox kungx hnamv auv, auv hnamv nqox, mv zeiz. Nqox yaac zuqc hnamv auv, auv yaac zuqc hnamv nqox. Auv yaac zuqc mbuoqc nqox, nqox yaac zuqc mbuoqc auv nyei. Mv baac yiem ninh mbuo zoux nyei gong m'jangc caux m'sieqv nyei oc, se gorngv mbuoqc naaic hnangv nor nyei eix leiz naaic. Se gorngv mbuo maaiz taux oc, maaiz coux, gorngv taux maaiz sofa nor, mbuo haiz ziepc nzuonx maaiz coux. Se gorngv mbuo i hmuangv mingh maaiz coux oc, weic zuqc nqox hnamv haic auv, bueix gorngv zungv coux auv naaic haiz sin mun haic aqv, weic zuqc coux loz daaih liuz zoux sin mun. Nqox hnamv haic auv nor, ninh mingh maaiz coux. Liuz auv ninh gorngv ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac mbuoqc nqox nyei, ninh mingh taux buatc zungv coux. Ninh nqox gorngv mbuox ninh oc, meih mv zungv coux, meih oix longc gunv longc aqv. Weic zuqc yie maaih hnyouv hnamv meih, se gorngv mv zungv coux meih bueix liuz meih seix liuz haiz longx nor, meih oix longc, meih longc mv zungv aqv. Ninh auv gorngv, Ov, yie Ging-Sou, yie hnamv Tin-Hungh nyei, yie oix mbuoqc meih, yie oix meih ginv. Nqox gorngv, Mv zeiz oc, yie hnamv haic meih, yie oix meih ginv. Ninh mbuo zueiz jienv wuov coux nziaauc mv haih ginv. Weic zuqc maaih dauh gorngv, Yie hnamv meih, bun meih ginv. Maaih dauh gorngv, Yie mbuoqc meih, bun meih ginv. Mv deix i dauh dangh zueiz jienv nziaauc lauh mv haih ginv. Liuz i dauh ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv, Zoux gorngv meih oix zungv, yie oix zungv, mbuo i dauh oix oc, horpc fim dongh eix nyei. Liuz wuov zuqc duqv zung coux daaih nor mv maaih oc, bueix gapc zuqc hnangv gorngv, Yie daaih nangc oix nongc zung coux aac, meih ganh oix nongc daaih daaih mv haih fungc zoux. Liuz laaix zoux mv maaih horpc fim dongh eix. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv deix i nyungc naaiv dongh dangh, oix zuqc dongh dangh nyei. Oix zuqc dongh dangh. Yiem Ko^lo^si Sou ninh gorngv, auv naaic ginv mbuoqc nqox weic Tin-Hungh. Nqox naaic ginv hnamv auv weic Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv naaiv mbuoqc naaiv mv zeiz haaix nor nyei. Maaih deix mienh gorngv haaix nor zoux auv mienh zuqc nqipv jienv m'zing. Nqipv jienv m'zing oc, sueih nqox caaiv ninh mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Se gorngv nqox gorngv nyei naaic mv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac naaic, auv zuqc muangx nyei. Se gorngv haaix dauh auv, nqox gorngv taux Tin-Hungh nyei waac naaic, horpc ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei, auv mv muangx oc. Naaic ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv nqox gorngv heuc auv mingh zoux nyei jauv naaic haih dorngc Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz naaic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mbuo goiv nqipv jienv m'zing, mbuo mv ko lo, mbuo ndoqv jienv m'nqorngv, mbuo nyei nqox zoux dorngc mbuo yaac mv gorngv naaic, o, dauh mienh naaic gengh mbuoqc gorn ninh nqox, mv zeiz oc. M'dauh nor bun ninh nqox zuqc caaiv mi'aqv, gengh hnangv nor. Nqox yaac mv hnamv ninh auv, hnamv ninh auv mv hnangv nor zoux bun ninh. Zoux auv nyei mienh aah, Ging-Sou ninh gorngv oc, zoux auv mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem wuov Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'8 yiemc gorngv, puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuoqc ganh nyei nqox. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoux auv nyei mienh oc, norm-norm dorngx. Norm-norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux jaa nyei jauv, gorngv taux dorng jaa jauv oc, gorngv taux zoux auv nyei gong nor, heuc auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuoqc naaiv mv zeiz aqc nyei waac, mbuoqc naaiv mv zeiz gorngv zatv nyei waac. Zinh ndaangc mienh gunv oc, ninh sienx Tin-Hungh mienh naaiv gorngv taux mbuoqc nor ninh mv oix. Zinh ndaangc naaic nqox gunv oc, gunv naaic hnamv taux ninh mbuo nza'hmien buonc, haaix nyungc longx bun ninh mbuo goux naaic, goux naaic hnamv taux auv nyei nza'hmien buonc. Se gorngv maaih dauh nqox naaic hnamv gorx ninh auv, kungx hnamv taux ninh auv nza'hmien buonc, yie sienx gorngv dauh auv naaic hungh hec gorx. Se gorngv ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei auv oc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, maaih Singx Lingh gunv jienv, ninh ei Tin-Hungh nyei waac, hungh hec gorx bun ninh mbuoqc mv nyungc nqox nyei mienh. Se gorngv mbuo zoux nyungc nqox nyei mienh naaic gauh hungh hec bun auv mbuoqc oc. Njaaux taux ih jaax hnoi m'sieqv dorn hnangv yie gorngv nor, njaaux taux gorngv m'sieqv dorn nyei jauv, mbuoqc ganh nyei nqox naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix nyei oc. Maaih camv ninh mbuo mv oix taux naaic. Weic zuqc ninh mbuo nyei nqox naaic hoic ninh mbuo, ninh nqox zeix ninh mbuo fai ninh nqox caaiv ninh mbuo fai nor, gorngv taux mbuoqc mienh naaic mv oix. Weic ih ginv lungh ndiev naaic ninh mbuo ngaengc oc, m'sieqv dorn camv nyei ninh mbuo ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv, ngaengc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux longx nyei jaa, dongh horpc fim dongh eix jaa naaic benx wangc siangx jaa naaic oix zuqc maaih mv nyungc. Nqox hnamv ninh mbuo auv, auv mbuoqc ganh nyei nqox. I nyungc naaiv dongh dangh zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo, mv zeiz hnangv nor nor, mv maaih haih maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Naaic bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux gorngv nzunc-nzunc naaic hnangv nor. Liuz naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zoux auv mienh hnangv yie gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv gorngv daaih caaiv auv. Ging-Sou naaic ninh bouh auv faaux daaih oc. Bouh auv faaux daaih gorngv heuc nqox zuqc hnamv ganh auv hnangv hnamv ganh nor, siev ganh nyei maengc weic ganh nyei auv. Naaic mv maaih hnangv nor nyei. Mbuo Tin-Hungh nyei mienh naaic mv maaih gorngv taux gorngv mbuo hoic nyei auv, mbuo auv naaic zoux mbuo nyei bou naaic mv zeiz. Mbuo auv naaic dongh tengx mbuo dauh. Mv baac maaih sieqv dorn ninh mbuo gorngv oc, ninh gorngv, heuc njaaux taux gorngv mbuoqc jauv, maaih sieqv dorn ninh mbuo gorngv, mv baac meih mv hiuv duqv nyei nqox lorqc. Meih hiuv duqv nyei nqox naaic, yie fungc haaix nor haih mbuoqc? Maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc. Mv baac Bide ninh hiuv duqv nyei. Bide da'3 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc haih bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Weic zuqc nqox buatc auv zoux nyei sic, ninh mbuo ziouc oix sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv taux gorngv zoux sieqv dorn nyei mienh mv duqv zorng ga'nyiec nzueic. Ninh borqv jienv ninh gorngv, daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc suonc hnyouv ndaauv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, mv zorng ga'nyiec nzueic, mv baac zorng gu'nyuoz. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Hnyouv naaic sieqv dorn naaic gox jienv mingh. Zorng ga'nyiec naaic hiuv duqv sin zaangc naaic ninh yienc jienv mingh oc. Weic naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, lungh ndiev maaih sieqv dorn camv nyei, mv baac dongh nyei auv, dongh wuov taaih Tin-Hungh wuov dauh auv, oix zuqc ceng. Ninh nyei dorn jiez sin daaih gorngv, nyei maa se benx fuqv bun taux yie mbuo. Ninh nqox jiez sin daaih gorngv, nyei auv benx fuqv bun taux yie mbuo, weic zuqc ninh nyei auv zorng gu'nyuoz nzueic, maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv mbuoqc ninh ganh nyei nqox, maaih hnyouv taaih ninh ganh nyei nqox. Naaiv naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, borqv jienv ninh gorngv, zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux wuov deix m'sieqv dorn, ninh mbuo zorng, ninh mbuo hnangv naaiv nor zorng nzueic, zorng nzueic gu'nyuoz oc. Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox. Ninh mbuo zorng nzueic, ninh gorngv, naaiv mbuo mangc taux mv maaih nyungc sieqv dorn oc, mbuo buatc taux. Yie sienx gorngv mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo buatc caux hnangv nyei. Mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv, mv baac mbuo buatc m'sieqv dorn mingh haaix ndau caux jienv ninh mbuo nqox oc. Buatc ninh mbuo gorngv waac zieqv duqv leiz nyei. Buatc ninh mbuo gorngv waac tongx nimc ninh mbuo nqox nyei. Dongh ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo nqox naaic yiem zuangx mienh nyei ziangh hoc naaic tongx nimc ninh mbuo nqox nyei. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv ndaauv nzunc baav ninh mbuo nqox buatc hnangv nor mv baac ninh mbuo mv klo nyei. Buatc ninh mbuo maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo nqox. Buatc ninh mbuo maaih hnyouv tengx nyei, buatc ninh mbuo nqox zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih hnyouv tengx. Ninh mbuo hnyouv suonc, maaih hnyouv mv hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc. Naaiv mv maaih haaix dauh gorngv naaic mv zeiz nzueic nyei jauv fai oc. Ninh mbuo mv zuqc mangc taux ga'nyiec oc, mv baac ninh mbuo mangc taux gu'nyuoz zungv buatc taux hnyouv, mv baac buatc ninh mbuo zoux nyei sic buatc, o, naaiv gengh nzueic haic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Saalaa ninh gorngv ninh heuc ninh nyei nqox zoux ziouv, mv zeiz benx zaangc nyungc ziouv, mv baac benx duqv ninh nyei nqox. Ninh tongx nimc ninh nqox nyei. Ninh gorngv Ging-Sou ceng taux wuov dauh sieqv dorn weic zuqc ninh tongx nimc, ninh taaih, ninh mbuoqc ninh ganh nyei nqox. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv sieqv dorn maaih ziex nyungc nzueic gorx nyei sieqv dorn jiex liuz aqv, ziex nzangc mienh jiex liuz oc. Mv baac Ging-Sou jangx taux naaic duqv zorng nzueic yiem gu'nyuoz weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh, ninh mbuoqc Tin-Hungh liuz, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac mbuoqc ninh ganh nyei nqox. Hnangv yie gorngv nor, mv baac maaih deix sieqv dorn ninh mbuo gorngv oc, se gorngv yie mbuoqc nyei nqox nor, nyei nqox zanc-zanc caaiv jienv yie, zanc-zanc gunv jienv yie, zanc-zanc hoic yie lorqc. Yie daaih zuqc ngaengc jienv deix aqv. Se yie mbuoqc ninh nor, mv haih duqv oc, ninh duqv daamv. Maaih deix mienh hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac mbuo mangc taux yietc dauh m'sieqv dorn zoux mbuo nyungc zeiv Saalaa oc. Ninh mv nzauh taux, ninh mv nzauh taux gorngv ninh mbuoqc ninh nqox naaic, nzauh taux ninh nqox mv hnamv ninh, ninh mv nzauh taux naaic. Se gorngv ninh nqox mv hnamv ninh, ninh nqox ganh oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng bun Tin-Hungh. Ninh nyei gong, Tin-Hungh gorngv heuc ninh oix zuqc mbuoqc ninh ganh nqox, ninh zoux ninh gong. Maaih deix mienh hnangv nor yiem jaa ninh gorngv, se gorngv nyei auv mbuoqc yie naaiv, yie hnamv ninh lorqc. Se gorngv nyei nqox hnamv yie nor, yie mbuoqc ninh lorqc. Meih mv maaih hnoi haih noic duqv hnangv nor bun mienh hnangv nor zoux liuz meih se daaih zoux. Meih mv haih nzauh taux naaic, meih oix zuqc nzauh taux meih ganh zoux nyei gong. Mv gunv gorngv meih nqox mv hnamv meih fai oc, mv baac meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih mbuoqc meih ganh nyei nqox, dongh mv dorngc Tin-Hungh wuov deix, meih mbuoqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv gorngv meih nqox mv hnamv meih, mv baac meih mbuoqc weic zuqc meih mbuoqc Tin-Hungh. Meih zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mv gunv gorngv meih auv oc, meih auv oc, mv mbuoqc meih, meih hnamv meih nyei auv oc, weic zuqc meih hiuv duqv Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh nyei waac, meih ei Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv ninh mv mbuoqc meih, naaic mv zeiz sic gorngv bun meih mv hnamv ninh. Meih hnamv ninh weic zuqc hinc taux gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh heuc meih zoux nyei gong, weic zuqc meih taaih Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Zoux auv nyei mienh mbuoqc nqox naaic, benx yietc nyungc dongh auv zoux nyei bun cing gorngv oc, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh daaih liuz ninh mbuo se daaih mbuoqc ninh mbuo nqox. Nqox zoux nyei sic naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv. Mv deix i nyungc naaiv dongh dangh zoux. Sorng mbuo dongh dangh zoux nor, mbuo nyei jaa naaic benx goiv yienc nyei jaa, benx hnamv zaic nyei jaa. Mbuo horpc zuqc hnangv nor mbuo buatc taux oc. Zinh ndaangc mbuo kov buangh zuqc mbuo zungv ndongc naaiv hnamv. Ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih gauh hnamv jiex. Nqox horpc zuqc hnamv auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang. Auv oix zuqc mbuoqc nqox hnangv mbuo jiu-baang mienh mbuoqc Tin-Hungh, Yesu Giduc nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yiem jaa naaic se mv zeiz gorngv oc, hnamv nor yie mbuoqc hnangv, mv zeiz. Nyei nqox hnamv yie, yie mbuoqc. Nyei auv mbuoqc yie, yie hnamv, mv zeiz. Mouz laanh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo ganh zuqc zoux. Mbuo mv haih gorngv mienh zoux liuz mbuo se daaih zoux. Yie gorngv taux naaiv oc, a'hnoi nyei die cie battery daic mingh. Yie tengx ninh biu zieqc dauh, zorqv hlang borqv jienv liuz biu zieqc jump daaih. Liuz ninh, yie heuc ninh ditv zieqc nor, yietv ditv zieqc dauh, yietv ditv nzenv daaih hnangv oc, zieqc daaih. Liuz ninh nyei wuov cie wuov maaih poly, maaih guinh wuov ga'naaiv wuov deix hlang wuov oc. Yie mv buatc maaih norm hlang, yietv ditv zieqc daaih maaih diuh hlang guinh liuz, wuov diuh se daaih guinh oc. Mbuo zorc cie mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yietv ditv zieqc ndenv daaih naaic deix jauv guinh nzengc oc. Liuz se daaih zoux gong. Yie gorngv taux yie mangc taux naaiv liuz yie hnamv taux ih hnoi yie njaaux nyei mv baac hnangv nor nyei. Jaa naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih horpc fim dongh eix naaic mv zeiz gorngv mbuoqc liuz yie se daaih hnamv, hnamv liuz yie se daaih mbuoqc, mv zeiz. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv weic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc dongh dangh zoux, oix zuqc i dauh yietc jauv zoux. Mv zeiz gorngv, o, yie sueih jienv ninh zoux liuz yie se daaih zoux. Weic naaiv mv gunv gorngv auv ndongc haaix baac zorngv nqox mv oix zoux mv haih, mv gunv nqox ndongc haaix baac auv mv zoux mv haih, oix zuqc i dauh dongh dangh. Gorqv-mienh ganh zoux gorqv-mienh nyei gong hnangv nyungc cie nor, mbuo buatc cie guinh mv deix hlang naaiv nor, yietv zieqc hnangv yietc jauv guinh nzengc, guinh duqv fih hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Ging-Sou yiem Tidatc Sou ninh gorngv taux heuc duqv sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, sienx wuonv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn oix zuqc njaaux taux auv-janx, zaqc dauh m'sieqv dorn lunx wuov deix oc. Ninh gorngv njaaux taux ninh mbuo hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv caux hnamv ganh nyei nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mv maaih haaix nyungc bun mienh gorngv doqc jiex Tin-Hungh doz, bun gorngv dauh mienh mv hnamv ninh auv. Mv maaih haaix nyungc. Yietc nyungc jienv bun mbuo mangc taux hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh naaic hnamv. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mangc duqv buatc nyei mienh, dongh nitv mbuo fatv jiex mienh, mbuo ganh nyei nqox oc, mbuo ganh nyei auv oc, mbuo mv haih hnamv, mbuo fungc haih hnamv Tin-Hungh? Hnamv Tin-Hungh biux mengh taux naaiv fih hnangv yaac mbuoqc oc. Mbuo hnangv naaiv haih mbuoqc Tin-Hungh, dongh mbuo mangc mv buatc nyei oc. Liuz dauh mienh nitv jienv mbuo hnoi-hnoi oc, mbuo mv haih mbuoqc ninh. Se gorngv mbuo maaih nqox hnamv mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo maaih auv mbuoqc oc, mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei jaa, jaa dongh wuov mbuo hnamv zaqc jaa, duqv seix deix mueiz naaiv baamh gen, yiem naaiv baamh gen mv baac duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz nyei jaa oc. Fih hnangv nyei ninh gorngv taux naaiv oc, Janx-Gikc nyei waac naaic, sienx wuonv oc, sienx wuonv nyei. Ndaangc mbuo haih hnangv nor zoux naaiv, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac nyei. Se gorngv mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv ei jienv Singx Lingh dorh mbuo, mv zeiz ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih mbuoqc, mbuo mv haih hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Auv nyei fuqv naaic hnangv nor, zoux auv mienh duqv nyei fuqv naaic hnangv nor. Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv, ninh mbuo fu'jueiv jiez sin daaih gorngv, nyei maa naaic maaih fuqv. Ninh mbuo nqox jiez sin daaih gorngv, lungh ndiev mienh maaih ziex nyungc ziex nzangc auv, mv baac nyei auv longx jiex wuov dauh auv. Se gorngv mbuo maaih nyungc nqox hnangv nor gorngv taux mbuo nor, maaih nyungc zoux lungh mv njang ninh auv jiez sin daaih mbenc la'hangx bun ninh mbuo nyei hmuangv doic nyanc. Lungh muonz zanc mienh bueix njormh nzengc, ninh auv baeng suix ndatc ndie zoux ziex nyungc, lunh ziex nyungc, zoux saeng-eix ziex nyungc. Ninh auv jienh gorx zoux weic zuqc ninh hiuv duqv ninh nqox hnamv haic ninh, ninh nqox cau fiem taux ninh, ninh nqox siev ninh maengc weic ninh. Ninh mv maaih haaix nyungc nzaeng taux, mv maaih haaix nyungc dangv taux gorngv bun ninh mbuoqc ninh nqox nyei, mv maaih haaix nyungc gorngv, o, yie mv oix mbuoqc nyungc nqox. Fih hnangv nyei, mv maaih haaix nyungc dangv taux gorngv bun ninh nqox mv oix hnamv ninh auv weic zuqc nyungc auv maaih hnyouv mbuoqc ninh nqox, lungh mv njang hnangv nor, lungh muonz zanc hnangv nor, jiez sin daaih hnangv nor ceng ninh auv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux fuqv bun taux zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh, zoux m'sieqv dorn nyei mienh hnangv nor. Maaih hnoi meih nyei nqox gorngv, maaih lungh ndiev mienh auv buangv nzengc, mv baac yie laengz zingh duqv meih zoux yie nyei auv. Fu'jueiv jiez sin daaih gorngv, maaih maa buangv nzengc lungh ndiev, mv baac yie laengz zingh meih zoux yie nyei maa. Naaic fuqv hlang jiex nyei fuqv bun taux m'sieqv dorn nyei mienh. Mv maaih yietc nyungc diuh nyungc, nyungc-nyungc jiex nyei. Wuov zanc mbuo naaic gaax oc, horpc fiem dongh eix jaa naaic hnangv haaix nor? Horpc fiem dongh eix jaa naaic da'yietv oc, se gorngv nqox caux auv i dauh oix maaih horpc fiem dongh eix jaa, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv. Da'yietv oix zuqc benx sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih deix mv bun Singx Lingh gunv. Mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv mv sienx. Longc nzuih nyiemc gorngv liuz deix waac hnangv ninh mbuo nyei maengc mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv ninh mbuo nyei maengc mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, ninh mbuo mv haih maaih horpc fiem dongh eix nyei jauv. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, mbuo haih maaih horpc fiem dongh eix naaic weic zuqc mbuo buatc caux Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, yie buatc hnangv nor, yie hnangv nor zoux, meih buatc hnangv nor, meih hnangv nor zoux, mbuo se daaih haih maaih horpc fiem dongh eix nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, meih mv ei, mv dauh mienh ei hnangv, mv haih horpc fiem dongh eix. Oix zuqc i dauh mienh ei jienv zoux. Da'yietv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei mienh, mbuo ziouc haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv ninh za'eix zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc ziouc haih ziangh biouv. Haih ziangh biouv fai mbuo nyei maengc ziouc maaih nyungc mbiuv. Se gorngv haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, mbuo ziouc maaih hnyouv hnamv mbuo nyei nqox, maaih hnyouv hnamv doic, maaih hnyouv njien-youh nyei hnyouv, maaih baengh orn nyei hnyouv, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv longx, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih zoux hnyouv suonc, maaih hnyouv gunv duqv ganh. Mv deix zungv naaiv Singx Lingh bun ziangh nyei biouv. Mbuo mv maaih naaic naaic weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo gorngv liuz mv deix waac hnangv, mv baac mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo mv maaih dongh mv deix jauv, mbuo mv maaih noic bun doic, mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo mv maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Horpc fim dongh eix nyei jaa naaic oix zuqc maaih i hmuangv juangc jienv ei Ziouv, maaih i hmuangv juangc jienv hnamv Ziouv, maaih i hmuangv juangc jienv muangx Ziouv. Weic naaiv jienv naaic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie loc gorngv mbuox mbuo, triangle, สามเหลี่ยม oc. Triangle dongh norm ga'naaiv maaih buo nzangh wuov, mbuo buatc nyei oc, buo norm citv wuov. Tin-Hungh naaic zuqc yiem gu'nguaaic norm citv. Liuz mbuo zoux nqox mienh yietc bung citv, auv yiem yietc bung citv. Se gorngv mbuo i hmuangv naaic mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa faaux gu'nguaaic hlang wuov kang citv nor, jaa mingh nor mbuo jaa nitv doic, jaa maaih jiu tong. Se gorngv mbuo jaa leih go Tin-Hungh, maaih dauh jaa leih go Tin-Hungh, mbuo jaa leih go doic. I dauh jaa leih go Tin-Hungh, mbuo i dauh jaa leih go doic. Mbuo haih nitv fatv doic weic zuqc mbuo i dauh mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc taux norm triangle naaic hnangv nor, สามเหลี่ยม naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo jaa nitv fatv doic nor, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo jaa nitv fatv doic. Mv baac mbuo jaa leih go Tin-Hungh, mbuo jaa leih go doic. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo i dauh mbuo mv zuqc nzauh taux mienh, mbuo nzauh taux mbuo ganh nzengc mienh buonc, liuz mbuo zorc mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh. Mv dauh mienh yaac zorc ninh mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih hnangv nor nor, mbuo buatc oc, i dauh zungv muangx Ziouv, i dauh zungv hnamv Ziouv, i dauh zungv ei Ziouv nor, mbuo ziouc haih nitv fatv doic. Mbuo haih caux Tin-Hungh horpc oc. Se gorngv i hmuangv haih horpc nor, ninh mbuo ziouc maaih, mv daan haih maaih horpc fim dongh eix, maaih mv horpc nyei jauv zoqc jienv njiec, horpc nyei jauv camv jienv mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo buatc caux fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo agree gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh waac naaiv zoux bun yie cih cunx ndorqc hnangv nor. Horpc fim dongh eix nyei jaa naaic oix zuqc guangc nqoi loz-maengc, waaic nyei sic, orqv nyei jauv, zuiz nyei jauv. Se gorngv yiem jaa naaic mbuo mv maaih hnoi haih horpc fim dongh eix, lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv maaih dauh fai i dauh fai zoux jienv zuiz mingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih dauh fai i dauh zoux jienv zuiz yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo mv maaih hnoi horpc fim dongh eix. Weic naaiv Ko^lo^si Sou ninh gorngv heuc mbuo oc, oix zuqc guangc nqoi, oix zuqc jaiv nqoi. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc, oix zuqc hnangv jaiv lui nor jaiv nqoi orqv nyei jauv, waaic jauv, zuiz nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih dauh fai i dauh fai zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic, mv maaih hnoi haih horpc fim dongh eix. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, zuqc siang-lui, zoux horpc nyei jauv, zoux daaih bun Tin-Hungh taaih nyei. Naaiv jienv nyei hnangv naaiv, yie gorngv taux naaiv i hmuangv hnangv nor, maaih deix mienh gorngv, O, nyei auv mv buatc naaiv zoux duqv oc, fai nyei nqox mv buatc zoux duqv. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei, se gorngv meih auv mangc jienv meih zoux nyei fai, meih nqox mangc jienv meih zoux nyei fai, se gorngv mbuo zanc-zanc haih hnangv nor hnamv nor, mbuo zoux nyei jauv naaic yienc nzengc aqv, mbuo zoux nyei sic naaic yienc nzengc aqv. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv maiv dauh buatc oc, Tin-Hungh zanc-zanc buatc jienv mbuo zoux nyei. Horpc fim dongh eix nyei jaa naaic, bun Tin-Hungh nyei hnamv liouc tong ninh mbuo maengc nyei jaa. Tin-Hungh nyei hnamv liouc tong ninh mbuo, i hmuangv naaic ninh mbuo hnangv naaiv haih bun Tin-Hungh liouc tong ninh mbuo liuz, mv daaih gorngv liouc tong taux ninh mbuo jaa, liouc tong taux ga'nyiec nyei mienh. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo hnamv naaic mv zeiz njiec jienv mingh, hnamv naaic camv jienv faaux, weic zuqc ninh mbuo zoux kuv sic yiem ninh mbuo jaa oc. I hmuangv naaiv zoux kuv sic naaic hnangv zorqv nyaanh dapv nyaanh lamz nor, zorqv nyaanh dapv mbaengh nor, se gorngv mbuo dapv camv jienv mingh, nyaanh camv jienv mingh nor, mbuo buatc longx jienv mingh. Hnamv naaic yaac hnangv nor, se gorngv i hmuangv yiem jaa naaic mbuo zoux kuv sic naaic mbuo dapv hnamv nyei jauv yiem mbuo nyei hnamv nyei lamz, hnamv nyei mbaengh oc. Dapv camv jienv mingh nor, mbuo maaih deix sic nor, mv baac weic zuqc mbuo maaih hnamv camv daaih nor, camv deix naaiv gauh camv deix waaic nyei sic nor, hnamv hingh mi'aqv. Mv baac mbuo kungx zoux waaic sic, zoux waaic sic, zoux waaic sic, mv maaih hnamv nor, zoux doqc nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv mbuo nyaanh yiem nyaanh lamz nor, mbuo maaih negative, mbuo maaih sic, mbuo maaih jauv nyauv yiem mbuo nyei maengc aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc dapv hnamv nyei jauv faaux yiem mbuo nyei jaa. Horpc fim dongh eix jaa naaic i hmuangv dorh zanc-zanc taaih dorng jaa nyei mienh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo deic-bung loz-hnoi mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo taaih gau dorng jaa mv fungc oc. Taux naaiv daaih ganh nyungc deix nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo horpc taaih dorng jaa gauh camv jienv zinh ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Naaic jienv yaac Hipv^lu Sou 13 zaang 4 yiemc heuc mbuo zuqc taaih dorng jaa. Zoux nqox nyei mienh zuqc hnamv ganh nyei auv, zoux auv mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, ziouc haih maaih laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Naaic jienv nyei bun mbuo dongh maaih nyungc jaa mbuo gorngv haih nyei, haih lorqc, Tin-Hungh bun nyungc jaa naaiv. Da'yietv oc, mbuo mangc taux hnangv nor mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo laanh laanh mienh mv gunv gorngv mbuo nyei jaa naaic dongh haaix nzangc mienh. Maaih deix gorngv nyei jaa naaic longx haic nyei jaa, mbuo yaac aengx haih jaa longx jienv mingh. Maaih deix gorngv nyei jaa gengh taux naaiv taux setv mueiz jauv aqv, mbuo yaac haih zorc daaih bun longx jienv mingh. Mv gunv meih nyei jaa yiem haaix norm ziangh hoc, yiem haaix nzangc, yiem haaix setv, mbuo haih yienc, mbuo haih zorc daaih, mbuo haih maaih horpc fim dongh eix nyei. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Nor ninh mbuo hoqc hiuv daaih ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo hoqc jienv mingh, liuz ninh mbuo yienc jienv mingh. Jaa naaic hnangv nor nyei, mbuo haih ging jienv mbuo nyei hnyouv, mbungh jienv mbuo nyei maengc, haih zorc jienv, haih goiv jienv, goiv yienc jienv mingh. Maaih ziex nyungc oc, hnoi-hnoi mbuo yienc jienv, maaih ziex nyungc naaic hnangv a'hnoi hnangv mbuo yaac hoqc taux jaa jauv nyei ziex nyungc naaic. Hnoi-hnoi mbuo buatc taux oc, mbuo jaa jauv yie hnangv nor zorc daaih bun yie gauh zoux longx deix sic bun nyei auv, zoux auv mienh hnangv nor zorc daaih benx zoux longx sic bun nyei nqox. Hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnyouv. Maaih dauh mienh nor, ninh mbuo heuc Doctor Stinnett nor, ninh hoqc taux 3000 buonc mienh, 3000 norm jaa fai 3000 buonc mienh nyei jaa. Ninh gorngv mv deix jaa naaiv ninh hoqc taux mv deix naaiv maaih juqv nyungc. Mv deix jaa horpc fim dongh eix jaa naaic maaih juqv nyungc benx common denominator. Mv deix juqv nyungc naaiv, mv deix 3000 norm jaa, 3000 buonc jaa naaic maaih fih hnangv. Weic zuqc ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix jaa, ninh gorngv hnangv nor naaic zoux haaix nyungc mv deix mienh maaih horpc fim dongh eix jaa, yie oix hiuv duqv hoqc 3000 buonc mienh. Mv deix 3000 buonc mienh maaih juqv nyungc fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih horpc fim dongh jaa naaic. Norm-norm jaa maaih mv deix juqv nyungc. Da'yietv nyungc oc, dorng jaa mienh ninh mbuo ziepc zuoqv bun doic. Mv deix juqv nyungc naaiv ninh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei bun doic. Da'nyeic nyungc oc, ninh mbuo longc ziangh hoc caux hmuangv doic. Ziangh hoc naaic jienv bun mbuo, longc ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv zueiz jienv naaiv nyanc hnaangx nyei. Longc ziangh hoc caux mbuo auv gorngv waac, longc ziangh hoc caux mbuo auv jiu tong, naaic gaax ninh mbuo ih hnoi hnangv nor. Longc taux mbuo ziangh hoc caux mbuo nyei nqox, naaic gaax ninh mbuo ih hnoi hnangv nor. Mbuo zuqc longc taux ziangh hoc gorngv waac nyei aqv. Mbuo caux mbuo nyei doic gorngv ziex cin joux waac, caux mbuo ganh nyei nqox mbuo nyei auv gorngv ndongc haaix camv. Mbuo maaih ziangh hoc hnyouv ndaauv gau bun mienh, mbuo nyei doic, mbuo nyei m'jangc dorn doic, bun mbuo nyei m'sieqv dorn doic. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei zueiz jienv ndau muangx mbuo nyei auv, muangx mbuo nqox gorngv nyei fai? Taux ninh mbuo hnoi nyei jauv. Jienv nyei oc. Da'yietv nyungc naaic, ninh mbuo naaic ziepc zuoqv nyei bun doic. Maaih leiz gorngv ninh mbuo zingx nyei bun doic, mv maaih haaix nyungc bingx, mv maaih haaix nyungc gem jienv, haaix nyungc da'hnangv nor mi'aqv. Da'nyeic nyungc naaic ninh mbuo longc ziangh hoc caux doic, caux ziangh hoc gorngv waac, ziangh hoc jiu tong. Da'faam nyungc oc, ninh mbuo maaih jiu tong. Mbuo baaux nzung oc, jiu tong naaic sienx Tin-Hungh mienh jiu tong naaic, da'yietv mbuo maaih caux Tin-Hungh jiu tong, da'nyeic mbuo se haih caux mienh jiu tong. Jiu tong naaic benx zingx nyei jauv oc. Mv zeiz jiu tong naaic gorqv-baeqc jauv nyei aqv. Bingx jienv deix mv zeiz oc, nyungc-nyungc zingx nyei. Da'feix nyungc oc, laanh a'hneiv laanh, yaac laanh laengz zingh laanh. Maaih leiz gorngv ninh mbuo nqox gorngv, Yie laengz zingh meih ih hnoi. Naaic mv zeiz gorngv auv nyei gong aqv, zoux donx hnaangx daaih kuv gorx, mv gorngv zoux duqv 20 hnyangx, mv gorngv jiex joux gorngv laengz zingh, mv baac zoux donx daaih nzauv nzaaih, nqemh nzauv nzaaih haic. Mv zeiz hnangv nor. Yaac fih hnangv nyei oc. Nor mv daan hnangv, yie laengz zingh meih zoux nyei auv. Fih hnangv nyei oc, nqox mingh zoux gong zoux ziex nyungc, zinh ndaangc goix ndiangx ziex diuh ziex nyungc ziex nyungc, mv gorngv taux gorngv laengz zingh meih zoux naaic gong kouv. Aa, dauh mienh gengh se naaic donx hnangv, nqemh ninh hnyapv miev gengh zoux nyungc donx mv ndongc yie fai? Mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo hiuv duqv laengz zingh doic. Meih laengz zingh yie, yie laengz zingh meih. Zoux naaic mv maaih haaix nyungc nyei, naaic mv zeiz gorngv nqox hnangv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, nyei fu'jueiv faix gorngv mv baac ninh mbuo hiuv duqv oix laengz zingh nyei. Sorng nyei dorn zorqv la'fapv guangc nor, ninh nzuonx daaih nor, ninh oix yie mbuo gorngv laengz zingh nyei. Ninh mv gorngv lorqc, mv baac ninh oix hnangv nor nyei. Ninh gorngv, Orv, laengz zingh oc nor, mv baac ninh a'hneiv nzengc, mingh lenz ndau mingh mi'aqv. Yie hiuv duqv naaic nyei, mbuo gox baan mbuo oix nyei. Mv maaih dauh zoux auv mienh gorngv, Yie ih hnoi gengh se 110 degree, yiem biauv gu'nyuoz zouv hnaangx, nyei nqox nqemh zueiz, yie ga'nyiec zouv hanc bun mbuo pietv nyei nzuonx daaih. Mv baac mv haiz gorngv joux laengz zingh. Se gorngv nqox gorngv laengz zingh fungc mv maaih a'hneiv oc. Maaih haaix dauh auv mv maaih a'hneiv duqv joux ndongc haaix kouv diev, mv baac auv nqox hnangv nor gorngv joux nor zungv a'hneiv gorx. Fih hnangv yaac nqox zoux gong ziangh hnoi wuov, nzuonx daaih auv gorngv, Yie a'hneiv haic meih ziangh hnoi zoux gong, longc baengh wuom fai? Hnangv nor gorngv joux hnangv gunv ndongc haaix kouv maaih duqv hnyouv a'hneiv nzengc. Gorngv auv caux nqox naaic hiuv duqv laengz zingh doic, hiuv duqv a'hneiv doic. Liuz mv daan hnangv oc, da'hmz nyungc oc, ninh mbuo mv daan hnangv, ninh gorngv ninh mbuo zieqv duqv oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nyei sienx fim naaic oix zuqc wuonv, ninh mbuo sienx fim naaic jienv. Mv gunv maaih haaix nyungc mv baac ninh mbuo mv guaix Tin-Hungh. Naaiv maaih deix mienh hnangv nor, yie gorngv naaic hnangv nor, meih caux yie hnangv nor nor, yie daaih laaix Tin-Hungh mv baac lorqc. Meih caux yie hnangv nor daaih yie mv a'hneiv Tin-Hungh mv baac lorqc. Naaic mv maaih nyungc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei sienx fim naaic, ninh mbuo auv zoux nyei sic naaic mv hoic taux ninh mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong. Ninh mbuo nqox zoux nyei naaic mv hoic taux ninh mbuo caux auv, ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo auv zoux nyei naaic mv hoic taux bun ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh mbuo caux jiu tong naaic ngaengc wuonv nyei oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo auv zoux nyei sic hnangv nor baac. Yie maaih dauh doic nor, ninh auv zoux bun ninh liuz oc, ninh gorngv, Yaac zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnangv nor yaac mv dingc ninh auv zuiz. Ninh zanc namx hnyouv Tin-Hungh mi'aqv oc. Mv zeiz hnangv nor nyei. Ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh mv gunv hnangv nor baac, mv gunv ninh mbuo auv zoux nyei oc, hnangv nor, fai mv gunv ninh mbuo nqox zoux nyei baac, mv bun ninh mbuo nyauv taux ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Liuz nqa'haav laai nyei oc, ninh mbuo maaih sic yiem hmuangv doic nor, ninh mbuo haih zueiz jienv gapv jienv caangh laangh i dauh zueiz jienv gorngv, haih longc qiex faix nyei gorngv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv nzaeng taux ninh mbuo nzaeng doic, ninh mbuo nzaeng jaax hnangv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv naaic oc, zinh ndaangc yie mv hiuv duqv ninh mbuo nzaeng jaax nor daaih mangc jienv dauh mienh maeqv oc, naaic nzaeng jaax mv zeiz lorqc. Naaic nzaeng doic maah. Meih gorngv nyei sic naaic mv zeiz gorngv sic nyei. Meih nzaeng naaic mv zeiz sic, meih nzaeng naaic meih dauh mienh mi'aqv. Meih mbuo nzaeng, meih zueiz jienv gorngv naaic, ninh mbuo haih caangh laangh naaic gorngv mbuo nyei sic naaic dongh naaiv, mbuo zuqc hnangv nor zorc daaih, haih mangc gaax norm sic naaiv haih zorc duqv horpc. Mv zeiz gorngv meih nduoh doic, 10 doic, 11 doic oc, yietc liuz yietc seix daaih hnangv nor, mv maaih hnoi nzaeng duqv horpc hnangv nor naaic. Liuz mbuo jienv nyei mbuo zuqc longc cong-mengh ceix mbuo nyei jaa. Da'yietv oc, mbuo bun Yesu zoux Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Ging-Sou nyei hnamv. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc njongc zorc mbuo nyei sic. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc faix fim nyei goux longx mbuo nyei hnyouv weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem mbuo hnyouv. Goux jienv oc, goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv mbuo nyei hnamv, bun taux mbuo nyei nqox, bun taux mbuo nyei auv, goux jienv mbuo nyei hnamv mv dungx ndortv jienv njiec. Naaiv yie gorngv taux mbuo nyei hnamv naaic, maaih deix mienh nyei hnamv naaic hnangv nzangv yie wuov. Mbuo buatc ih zanc janx nyei domh nzangv, kuh siepv oc, ninh mbuo domh nzangv ndortv wuov, domh koiv mingh oc, liuz nzangv nyei engine daic mingh oc. Maaih deix mienh nyei hnamv naaic hnangv nor nyei. Gorqv yie wuov koiv mbiouh mingh mbiouh daaih hnangv, mv maaih mouz deic, mv maaih yietv, mv maaih nyeic. Mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnamv, maaih jienv engine nyei, maaih mouz deic nyei mingh. Mingh haaix ndau mbuo mingh, mingh haaix ndau mbuo nzuonx, maaih mouz deic nyei hnangv nor. Mbuo zuqc lorz qangx daaih ceix horpc fiem dongh eix oc. Juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv buoqc zaangc, mv deix naaiv ceix horpc fiem dongh eix jauv. Bun mienh gorngv taux mbuo, njaaux taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Corc deix biaa nyungc naaiv mbuo mouz laanh mienh haih zoux oc. Liuz mv baac nqa'haav laai ziex nyeic gorngv taux, dorng jaa naaiv yaac bun mbuo mangc taux, meih zuangx nyei meih siou. Meih jaa naaic meih jaa-dingh fai meih jaa naaic wangc siangx meih zuangx meih siou. Dorng jaa naaic hnangv zoux ndeic, hnangv zoux huingx nyei mienh nor, mbuo zuangx nyei ga'naaiv mbuo siou. Weic Gaa^laa^tie Sou 6 zaang ninh gorngv taux gorngv mbuo zuangx nyei mbuo siou. Weic naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo longx fai mv longx yiem mbuo nyei jaa naaic, longx fai mv longx yiem mbuo nyei huingx oc, mbuo nyei ndeic naaic, yiem mbuo ganh zoux. Maaih deix mienh oc, zoux jienv ninh mbuo hnyapv miev, zuangx nyim longx nyei, goux ndie an buonc ziex nyungc ninh mbuo zoux longx, gaengh zuangx cuotv daaih gengh longx nyei. Mv baac maaih deix mienh miev cuotv daaih yaac mv hnyapv, buonc yaac mv an, ndaauv mv wetv longx oc, cuotv daaih mv maaih haaix nyungc. Longx longx naaic, longx fai mv longx yiem mbuo zuangx nyei mienh. Mv zeiz yiem ndau, mv zeiz yiem ndeic, mbuo nyei jaa naaic hnangv nor. Ninh mbuo zuqc mangc jienv naaic, mbuo zuqc zanc-zanc qiemx zuqc oc, longx nyei nie, qiemx zuqc fuqv wuom longx, zuqc qiemx zuqc baeng miev. Yie bun deix mbuo mangc taux zoux ndeic jauv weic zuqc hnangv naaiv guon gorngv taux naaiv oc. Mbuo zoux ndeic mienh buonv buonc mienh maaih ndeic nyei, mbuo nzuonx mingh diuh nzunc mbuo hnyapv miev yiem mbuo ndeic mbuo jangx taux naaiv. Da'yietv nyungc oc, zoux ndeic nyei mienh hnangv jaa nor, zoux ndeic mienh zuqc maaih ndau longx. Ndau naaic bun taux zoux jaa mienh naaic zuqc maaih daux gaux. Mbuo zuqc maaih ndau mbuo cingx haih zoux ndeic oc, haih zuangx ga'naaiv. Mbuo zuqc maaih daux gaux yiem mbuo nyei jaa se haih bun jaa haih wangc siangx. Sorng mbuo nyei naaic mbuo mv gunv taux mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux hnangv, mbuo mv daux gaux i hmuangv juangc jienv daux gaux, mbuo mv zeiz daux gaux weic mbuo nyei jaa oc. Hnangv zuangx, hnangv zoux nie, hnangv wetv nie, hnangv zorc nie nor, naaic aqc duqv bun mbuo jaa longx, longx nyei ndeic naaic oix zuqc maaih ndau longx nyei. Ndau fai nie longx naaic weic zuqc mv deix huingx naaiv weic zuqc mbuo wetv, weic zuqc mbuo an buonc, weic zuqc mbuo zoux nyungc. Jaa yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc maaih daux gaux zoux mbuo nyei gorn-ndoqv hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo nzuonx mingh oc, mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Mbuo zoux nqox mienh daux gaux weic mbuo nyei auv, mbuo zoux auv mienh daux gaux weic mbuo nqox, mbuo juangc jienv daux gaux. Mv daan bueix njormh meih bueix meih nyei, yie bueix nyei. Se gorngv mbuo zoux auv mienh oc, mbuo nqox mv oix bueix, mbuo zoux nqox mienh, mbuo auv bueix ndaangc fai mbuo bueix ndaangc fai oc, se gorngv maaih dauh auv maaih dauh nqox gorngv, O, meih caux yie jauv bueix, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Maaih haaix dauh nqox mv oix bieqc oc, maaih haaix dauh auv mv oix bieqc, O, yie zuqc mangc dangh TV. Nyei TV mv gaengh ziangx aqv, meih bueix deix nziouv daaih. Yie sienx gorngv se gorngv maaih hiuv duqv gorngv oix ceix wangc siangx nyei jaa, gorngv, O, naaiv da'yietv jiex nzunc hnangv naaiv heuc taux yie juangc jienv daux gaux naaic gengh oix gorngv fungc aqv, gueic jienv wuov coux daux gaux oc. Tov Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oix zuqc maaih ndau oc, oix zuqc maaih soil longx. Da'nyeic nyungc oix zuqc maaih nyim longx. Mv gunv ndau ndongc haaix longx oc, maaih daux gaux ndongc haaix longx oc, mv baac mv maaih nyim longx oc, meih mv haih zuangx duqv cuotv nyungc. Nyim naaic benx taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc zuangx Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv meih daux gaux ndongc haaix baac yiem meih maengc nor, daux gaux bun Tin-Hungh bun yie maaih jaa longx, bun yie nqox yienc, bun yie auv yienc, meih daux gaux ndongc haaix baac, se gorngv meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, meih mv zuangx nyim daaih Tin-Hungh nyei waac nuqv taux meih nyei maengc oc, meih hnangv haaix yienc. Nyim naaic maaih ziex nzangc nyim, mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih dopc gueix, dopc lai, dopc ziex nyungc dopc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo zuqc zuangx hnamv nyei nyim. Mbuo zuqc zuangx hnamv nyei nyim yiem mbuo nyei jaa. Mbuo zuqc zuangx oc, nyim dongh wuov zingx nyei nyim yiem mbuo nyei jaa. Mbuo zuqc zuangx oc, taaih ginx nyei nyim, tongx nimc nyei nyim yiem mbuo nyei jaa. Mbuo zuqc zuangx daaih hnangv oc, mbuo zuqc zuangx nyim dongh wuov ziangh hoc nyei nyim yiem mbuo nyei jaa. Mbuo zuqc zuangx oc, dongh wuov jiu tong nyei nyim yiem mbuo nyei jaa. Mv deix naaiv jienv nyei, gorngv taux gorngv naaic, mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zuqc faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv deix nyim naaiv mbuo zuangx naaic weic bun naaiv haih hlo daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih mv deix nyim zuangx oc, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, bun mbuo jaa haih maaih hnangv nor, aqc duqv bun mbuo nyei jaa haih wangc siangx. Fih hnangv nyei oc, ndeic naaiv mv zeiz gorngv zuangx liuz mv deix nyim ziouc ga'naaiv cuotv longx oc. Zuangx liuz mv deix nyim mv baac mv lauh hnangv fuqv wuom oc, fuqv jienv wuom mingh nor, fuqv camv haih daic, fuqv zoqc haih daic, fuqv duqv horpc ziangh hoc. Liuz wuov zuqc haaix mbuo fuqv jienv wuom liuz mbuo buatc jiez gorn gaengh zuangx cuotv aqv. Gaengh zuangx cuotv ziouc maaih miev ziouc cuotv fih hnangv nyei. Miev cuotv naaic, miev yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc baeng oc. Miev yiem jaa nyei maengc naaic, miev yiem wuov ndeic naaic hnangv sic yiem jaa nyei jauv. Mbuo hiuv duqv mbuo zuqc baeng miev cuotv yiem mbuo nyei jaa, baeng miev cuotv yiem wuov ndeic, mbuo oix zuqc baeng sic, oix zuqc zorc sic yiem mbuo nyei jaa. Mbuo zuqc baeng mun nyei miev oc, baeng mun nyei miev, nzaeng nyei fai mauv nyei cuotv mbuo nyei jaa, hnangv mbuo baeng miev cuotv yiem mbuo ndeic nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo gorngv, mbuo mv dungx zoux haaix nyungc weic douz ganh duqv longx, mv baac mbuo zoux nyei weic zuqc oix ceix mbuo nyei jaa. Oix zuqc ceix mbuo jaa hnangv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc gorngv nor, mbuo yaac zuqc baeng im nyei miev cuotv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc baeng im nyei jauv cuotv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic oc, mbuo mv baeng cuotv nor, im deix im deix im deix nor, hnoi im buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo zuqc baeng deix miev cuotv mbuo nyei jaa, hnangv mbuo baeng miev nor. Maaih nyungc miev yiem mbuo biauv oc, nyungc ga'naaiv miev naaic zueiz zueiz. Cuotv daaih naaic ga'sie yiem ga'ndiev baeng baeng jienv oc, yie cingv nyei fu'jueiv baeng miev, yietc mong cingv i ndorn ninh mbuo. Liuz ninh mbuo baeng oc, ninh mbuo mv haih baeng ninh nyei nzungh, kungx baeng gu'nguaaic hnangv. Baeng liuz dieh norm อาทิตย์ aengx cuotv daaih. Yie hiuv duqv ninh mbuo guai daaih, liuz ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor ninh mbuo maaih gong zoux oc. Mv zeiz hnangv nor lorqc, ninh mbuo mv hiuv duqv baeng weic zuqc ninh nzungh naaic jienv gorngv fungc aqv. Ninh baeng duqv lorqc, yie baeng naaiv guaix dangx mi'aqv, dangx nor zueiz gorx maaih deix ga'naaiv nyouh nyei, yie jienv ndau ga'ndiev mbuo buatc nyei oc, nyungc ga'naaiv miev naaic. Zorngv mbuo mv baeng naaic nor, ih hnyangx oc, yie maaih dauh doic ninh fuqv fuqv, jaa fuqv daic nyungc miev jaa cuotv camv. Ninh nyei nyim naaic ndortv daaih buangv nzengc. Mbuo mv baeng im nyei miev cuotv mbuo nyei jaa oc, im nyei jauv cuotv mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei jaa. Zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo maaih naaiv deix jauv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc faix fim, mv dungx bun mbuo nyei haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun meih mbuo nyei haaix dauh haih im haic nyei miev baetv cuotv yiem mbuo nyei hnyouv. Hipv^lu Sou 12 zaang 15 yiemc. Mbuo zuqc faix fim nyei oc, mbuo yaac zuqc baeng qiex jiez nyei miev yiem mbuo nyei maengc. Baeng qiex jiez nyei miev cuotv mbuo nyei ndeic oc. Naaiv jienv nyei, mbuo qiex jiez jauv, mbuo nouz nyei jauv, mbuo nzorng nyei jauv, mv deix zungv miev naaiv cuotv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo jaa naaiv gengh hoic mbuo nyei jaa oc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 8 yiemc gorngv, Mv baac ih zanc yie oix meih mbuo guangc naaiv deix yietc zungv sic. Maiv dungx nouz mienh, qiex jiez nzorng mienh, maiv dungx gorngv doqc fai longc meih mbuo nyei nzuih baengx gorngv haaix nyungc waac-cou. Ninh gorngv taux mbuo oc, oix zuqc baeng cuotv qiex jiez nyei miev, baeng cuotv hnyouv im nyei miev, baeng cuotv hnyouv mun nyei miev. Mbuo haih baeng cuotv naaiv weic zuqc mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih zorc mbuo, zorc mbuo nyei hnyouv. Liuz nor yie gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo zuangx nyei mbuo siou yiem mbuo jaa naaic, mbuo nyei ndeic hnangv haaix nor naaic yiem zuangx nyei mienh. Mv baac mbuo zuqc maaih nyim longx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac zuqc baeng nqoi miev oc, dongh waaic nyei jauv yiem mbuo nyei jaa. Haaix nyungc maaih sic mbuo zuqc zorc, oix zuqc zorc, oix zuqc baeng nqoi naaiv deix mun nyei jauv. Se gorngv meih mbuo oix duqv siou longx yiem mbuo nyei ndeic, mbuo zuqc zuangx longx nyei nyim. Mbuo zuqc baeng nqoi naaiv deix miev, zuqc zuangx siang-nyim. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zuangx ziex nyungc nyim yiem mbuo nyei maengc oc. Ziex hnyangx mbuo zuangx deix im nyei nyim, waaic nyei nyim, orqv nyei nyim yiem mbuo nyei jaa. Ih zanc benx mv zaih bun mbuo jiez gorn zuangx siang-nyim, baeng nqoi deix loz nyei nyim, baeng nqoi deix miev. Liuz jiez gorn fioux mbuo nyei dorngx, jiez gorn fioux mbuo nyei ndeic, fioux mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo haih zuangv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh, haih zoux cing-nzengc, haih zoux horpc Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc haih maaih jaa dongh Tin-Hungh oix nyei jaa, Tin-Hungh a'hneiv nyei jaa, Tin-Hungh liepc nyei jaa. Mv nyungc jaa weic zuqc mbuo jiez gorn zuangx mv deix nyim. Deix baav ih zanc mbuo zuangx jauv, maaih deix mienh gorngv, Yie oix hnangv nor zoux bun ninh mbuo zoux gengh yienc, mv zeiz lorqc. Mbuo zuangx nyim lauh nyei, se daaih duqv buatc oc. Weic zuqc mbuo maaih miev camv gorx, oix zuqc baeng deix miev. So tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh nyei jaa dongh wuov gengh horpc fiem dongh eix nzengc, dunh yunh nyei jaa. Weic zuqc yie mbuo zoux zuiz-mienh, i dauh zuiz-mienh, duqv Ziouv nyei en, duqv Ziouv njoux daaih gapv jienv. Maaih ziangh hoc yie mbuo corc hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buonc. Maaih ziangh hoc yie mbuo hnamv ganh duqv longx. Maaih ziangh hoc yie mbuo zoux nyei jauv hoic mienh. Maaih ziangh hoc yie mbuo zoux nyei sic yie mbuo hnamv douh ganh duqv longx. Yie mbuo mv hnamv mienh, yie mbuo mv mbuoqc mienh. Zaangc Diex, yie mbuo doix-dekc meih nyei waac. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ih hnoi bun yie mbuo haih jiez gorn siang nyei benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc haih jiex nzengc benx siang-zeix daaih, bun yie mbuo jiez gorn haih zuangx siang-nyim, jiez gorn haih liuc leiz taux yie mbuo nyei laatc, weih longx yie mbuo nyei laatc yiem yie mbuo nyei jaa goux jienv, bun yie mbuo hiaamx nyim yaac bun yie mbuo hiaamx nyei gu'nyuoz ndeic. Mv dungx hiaamx cuotv ga'nyiec, bun ga'nyiec maaih gaeng-zuangx, maaih hieh zoih, ziex nyungc saeng-kuv haih daaih nitv fatv yie mbuo nyei laatc. Bun yie mbuo goux longx yie mbuo jaa, bun yie mbuo jaa haih wangc siangx nyei, bun yie mbuo haih seix deix mueiz gorngv tin-dorngh nyei mueiz se hnangv nor, weic zuqc yie hiuv duqv taux horpc fiem dongh eix nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo. Cuotv liuz Ziouv Singx Lingh gunv yie mbuo nyei maengc, cuotv liuz yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv deix naaiv mv maaih haaix nyungc haih cuotv daaih. Nyungc-nyungc haih cuotv daaih se weic yie mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ginv muangx Ziouv, ginv ei Ziouv liuz, Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, se daaih haih maaih mv deix biouv hinc cuotv daaih hnangv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv jiez sin daaih, mbuo oix baamz nqa'haav laai nzung. Ninh nyei nzung nyei taux daauh se hnamv dingc meih hnangv. Bun mbuo dongh mbuo maaih jaa nyei, mbuo haih baaux jienv. Da'yietv yie oix aengx gorngv taux gorngv mbuo maaih jaa fai mv maaih, mbuo da'yietv mbuo bun mbuo jangx taux gorngv mbuo gan Tin-Hungh. Liuz mbuo maaih jaa nor, mbuo se haih dorh daaih nongc ceix mbuo hmuangv doic yiem naaiv. Mbuo hnangv nor nongc mbuo aengx mingh wuov douc yaac haih tengx mbuo nyei laanh, laanh caux laanh, caux mbuo nyei dorn-jueiv la'haaix zungv ba'lengc jeiv nyei hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo hnangv nor caux mbuo nyei jaa haih gan Tin-Hungh, haih hnamv doic hnangv nor za'gengh hiuv duqv gorngv bun yie nor za'gengh camv nyei, bun yie haih duqv hoqc, haih duqv zorc, bun yie haih hnangv nor dorh nyei hmuangv doic. Yaac tov mbuo yietc zungv bun mbuo baaux jienv nyei, bun mbuo jangx taux dongh mbuo haiz nyei ndorm. Nzuonx ziangh maengc lomh nzoih, nanv jienv buoz mingh, nanv jienv buoz mingh, borngz naanc zingh jomc ga'naanh, maaih noic juangc diex, maaih noic juangc diex. Tov bun mbuo nyei zien hnamv zaangc faaux, yietc liuz yietc seix, yietc liuz yietc seix, bun meih caux yie maiv bun gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic, tov Ziouv dorh jauv, tov zien hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei hnyouv. Ziux gouv jienv mbuo maiv bun gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac, gan Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh gan Ziouv mingh, yangh gan Ziouv mingh, bun mbuo muangx doic lomh nzoih sou wuonh, gapv jienv yietc liuz, gapv jienv yietc liuz, maiv gunv kouv naanc yaac maiv gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Tov Tin-Hungh bun mbuo, bun mbuo juangc jienv ziangh maengc, lomh nzoih nanv jienv buoz mingh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, jomc ga'naanh, bun mbuo maaih noic diev jienv oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux yiem mbuo jaa, yietc liuz yietc seix, bun mbuo i hmuangv oc, mv goiv yienc, kungx hnamv dingc doic hnangv. Ninh gorngv hnangv naaiv, ninh nzung ninh gorngv, mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Liemh mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei jauv. Tov zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv mingh, ziux goux jienv mbuo, mv bun mbuo mv goiv yienc, mbuo hnamv dingc doic hnangv. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc oc, gan jienv Tin-Hungh nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh gan jienv Ziouv mingh, bun mbuo hmuangv doic lomh nzoih haih souv wuonv gapv jienv yietc liuz. Mv gunv kouv naanc fai maaih haaix nyungc oc, bun mbuo mv goiv yienc, bun mbuo hnamv dingc doic oc. Naaiv benx mbuo nyei laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh, laengz ngaengc waac bun mbuo doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.